Илъэсыщӏэкӏэ сынывохъуэхъу. Джабэм дыкӏуэу ӏэжьэкӏэ къэджыхьыну дыхуей. Псори узыншэу, ди мамэ адэхэр псэу. Псоми сынывохъуэхъу илъэсыщӏэмкӏэ. Сэ псори узыншэну сыхуей. Илъэсыщӏэм цӏыхухэр фӏыуэ щытыну сыхуей. Псори фыузыншэу фымысымаджэу сыхуейщ. Сэ школым дахэу седжэу пятхэр къэсхьу. Гимнастикэм сыдэкӏуэну сыхуей. Илъэсыщӏэмкӏэ сынывохъуэхъу. Илъэсыфӏымкӏэ дынывохъуэхъу. Мурат! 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 Дауэ щыт, Фатимэ? Зыхэпха, ӏей, дауэ Дауэ щыт, щыт? дауэ щыт? А, ӏей, мыр сыт, ӏей, уи ӏэхъуамбэ фӏэшыхьар, зисыр? Мэуз жысӏэнщи, Алыхь, абы пхуищӏэн щымыӏэ. А, уэ уи ӏэхъуамбэ щыузым дей фӏэпшыхьура мыуэду? Ей, Алыхь уэзмыхьу. мыр а уэ пщӏэм фӏишыхьаура? Сыту, ӏей? Мыр сщымыгъупщэжын щхьа, письмор почтэм хьы уэстынущи, жери къысжиӏати. Фӏипхаура? Адэ Сщымыгъупщэн ящӏэ, щхьа. дэ сыплъэгъуа сэ. Нтӏэ пхьа? Епта письмор? Сыт къыпщыгъупщаура? Езым къыщыгъупща письмор, езым. Сэ си ӏэпэм фӏэлъу сыдэтщ. Гъэщӏэгъуэным фэ. Мис ара гъэщӏэгъуэныр зэраӏым. Дапщэщ сыщыӏэнури щхьэ сыщыблагъэр? Пщӏэ, дыгъуэпшыхь щхьэ сыкӏэрысам здэуэ. Сырыху нэхърэ хузогъэкӏу. Мыбдеж щысыжьым. Сэ хуэму дызэхихыну. Сымыщӏарэ. Аргуэру къэкӏуахьэ. Ар къищэнурэ, бдзэжьейр кӏуэнурэ, абыкӏэ ауэ пщӏэ шагъырыр къищэхунурэ, зэрыхьэблу гугъу дригъэхьыну. Бзаджэна хьэбыршыбыру къытхэтщ дэ. Уей, абы уэ зыгуэр жеӏэ, сэ милицэ къезджэн, мыдей бдзэжьей къэбубыду зэрымыхъунур Кӏуэн лъитащи, милицэ милицэм сыкъуэнщи, сыкъеджэн. згъэлъэна мыдэ. Дэ хьэгъуэлӏыгъуэм дыщызэхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ, уи нэ дахитӏым сыдихьэхащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей, сыдихьэхащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей. УсӀэщӀахынкӀэ сэ сагъэшынэ, уи пшынэ макъми сэ сыщӀодэӀу. СедаӀуэ пэтми зыщызмыгъэнщӀ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей, зыщызгъэнщӀакъым уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей. Фи уэрамышхуэр кӀуапӀэ схуэхъуащ, узмылъагъуфурэ нэху къыстещхьащ, мо нэхущ вагъуэм уи фэ есплъащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей, си нэхущ вагъуэ уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӀэрэ уей. Мо си ныбжьэгъухэм ауан сыкъащ, сщӏэнур сымыщӏэурэ сыкъэбэнащ, уи нэ дахитӏыр си гум къэкӏащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей, си гум къэкӏащи уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей. Цӏыхур ерыщмэ, сыт ӏэщӏэкӏын, лъагъуныгъэр пэжмэ, хэт пэлъэщын? Гухэлъ хуэсщӏащи, си дахэкӏей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Гухэлъ хуэсщӏащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Тыркум Анкара къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэшхуэ фыкъызох. İyi akşamlar değerli Mole video izleyicileri. Herkese sevgi, saygı ve selamlarımı ileterek yeni bir yayına daha merhaba diyoruz. Yayınımız, bugün gerçekleşecek olan yayınımız ana dilimizde gerçekleşecek. O yüzden artık ana dilimizi anlayanların takip edeceğini zannediyorum. Evet, Mole Video'nun 10. yıl sezonunu önceki hafta yapmış olduğumuz programla başlatmıştık. Bu hafta da Anavatan'dan güzel bir söyleşiyle, güzel bir grupla, güzel tiyatro sanatçılarıyla yapacağımız söyleşiyle devam edeceğiz. Аращ ныщхьэбэ Налшык къалэм дынэблэгъэнущ, абы дыуэршэрынущ. Абы щхьэкӏэ псалъэр сыкъымыгъэкӏэхыу фыхуеймэ, си хьэщӏэхэр къезгъэблэгъэщ жызоӏэ. Фыкъеблагъэ мы ди нэтыным. Псоми фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Фӏэхъус гуапэ вдох псоми. Тӏэкӏу ипэ тыркубзэ жезӏащ, ауэ иджыри адыгэбзэ жезӏэну сыхуейщ. Япэкӏэ мы нэтыным фыкъеблэгъам щхьэкӏэ икъукӏэ си гуапэ хъуащ. Тхьэр арэзы къыфхухъу жызоӏэ. Фи театр, а онлайн театрхэр мо мазитӏ, мазищ лъандэрэ Ютубым соплъри, мыпхуэдэ ди сезоныр блэкӏа тхьэмахуэм итхаси, хэкум япэ дыуэршэр мы гуп дахэм сыуэршэрыф мэжызэу сыгупсысати, Тхьэр арэзы фыхъу, фэри хъунщ фыжыпӏэри фынэблэгъащ си сайтым. Иджы ди лъэпкъэгъухэ, кхъа фы къатхмэ си гуапэщ, ди макъыр къакӏуэрэ къэмыкӏуэрэ, мыхъумыщӏэ зыгуэр хъурэ мыхъурэ жыпӏэу фыкъатхмэ си гуапэ хъунущ. Тӏэкӏу проблема зыгуэр хъуати абы щхьэкӏэ сыгузэват, ауэ Тхьэм шыкуркӏэ ди нэтыныр тэмам хуэдэ щытщ. Нтӏэ, сэ сыпсэлъар ирикъунщ, псалъэр фейси, хуэм-хуэмурэ упщӏэхэр фэстынщ фыхуеймэ. Дыхьэзырщ. Ди гуапэщ. Ныги тӏэкӏу ипэ зэрыжысӏам хуэдэ нэтыным фыкъеблэгъам щхьэ Тхьэр арэзы фыхъу жызоӏэ псоми. Сызгъэхьэзыра упщӏэхэр фезмыт ипэкӏэ мо нэхъ дызэрыцӏыхумэ, дызэрыщӏэмэ нэхъыфӏ схуэдэ сыкъысщохъури, япэкӏэ зэ фыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэ хъунущ. Уэ зодгъэцӏыхуным, Левент. Нтӏэ, цӏыхухьэми зедгъэцӏыхуным. Сэ си цӏэр Ислъамщ, Къанкъулхьэ сащыщщ. Къамылыкъуэ къуажэм сыщалъхуащ, Зольскэ куейм хыхьэ Къамылыкъуэ къуажэм. Иджыпсту Налшыч къалэ сыщыпсэу, абыкӏэ сыщылажьэу сыщытщ. Артисту театрым сыщолажьэ. Мыткӏэ сэ езыми режиссер ӏэщӏагъэмкӏэ срилажьэу, зыгуэрхэр згъэуву апхуэдэурэ долажьэ. Сэ си цӏэр Залинэщ, Батӏхэ сащыщщ, Къуэныкъуейхэ сранысэщ. Ислъам, Марьянэ, сэ жо щыри зэгъусэу театрым дыздэлажьа хуэдэщ. Абы нэмыщӏкӏэ щэнхабзэмкӏэ унэм Къуэшыркъуей къуажэ дэт, сэ сыкъыщалъхуар Къуэшыркъуейщ. Абыи сыщолажьэ, зы ӏуэху гуэрхэр зыдохуэ, адыгэ лъэпкъым дыхуолажьэ кӏэщӏу жыпӏэмэ, си гуапэщ нобэ мис мыпхуэдэу мыпхуэдэ зэӏущӏэ дызэриӏэр. Тхьэр арэзы къыпхухъу, Левент. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми, сэ си цӏэр Марьянэщ, Хъупэхьэ сащыщщ, Тэрч куейм сыкъыщалъхуащ, Налшык къалэ сыщопсэу. Апхуэдэу сэри сыджэгуакӏуэщ, мис Ислъамрэ Залинэрэ дызэгъусэу. Абы нэмыщӏкӏэ сыуэрэджыӏакӏуэщ, изыныкъуэхэм дей усэ цӏыкӏухэри сотх. Си гуапэщ дыкъызэребгъэблэгъар. Зэхэсхыжкъым. Левент, тӏэкӏу узэхэсхыркъымэ, уи микрофоныр ӏупчауэ пӏэрэ? Фыхуеймэ, ныги мы гуп дахэм и театрхэм щыщу зы дакъикъэ хуэдиз зы пычыгъуэ деплъынси, ди ӏэфӏ уэршэрыр аргуэру дыхуэжэнщ. Мурат! Мурат! Бат. Дауэ щыт, Фатимэ? Зэхэпха, ӏей, дауэ Дауэ щыт, щыт? дауэ щыт? А, ӏей, мыр сыт, ӏей, уи ӏэхъуамбэ фӏэжыхьар, зисыр? Мэуз жысӏэнщи, Алыхь, абы пхуищӏэн щымыӏэ. А, уэ уи ӏэхъуамбэ щыузым дей фӏэпшыхьура мыуэду? Алыхь Ей, уэзмыхьу. мыра уэ пщӏэм фӏишыхьаура? Сыту, ӏей? Мыр сщымыгъупщэжын щхьа, письмор почтэм хьы уэстынущи, жери къысжиӏати. Фӏипхаура? Адэ Сщымыгъупщэн ящӏэ, щхьа. Алыхь сыплъэгъуа сэ. Нтӏэ, пхьа? Епта письмор? Сыт къыпщыгъупщаура? Езым къыщыгъупща письмор, езым. Сэ си ӏэпэм фӏэлъу сыдэтщ. Гъэщӏэгъуэным фэ. Мис ара гъэщӏэгъуэныр зэраӏым. Нтӏэ, мы онлайн театр ӏуэхум теухуауэ дыуэршэрын ныщхьэбэ. Фери фыкъэбгъэцӏыхум дей жыпӏас, хъыбар къыдэптас, фи лэжьыгъэ дахэм теухуауэ, ауэ ныщхьэбэ нэхъыбэкӏэ мы онлайн театр ӏуэхумкӏэ теухуауэ дыуэршэрынущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мы Дыгъэбзий онлайн театр даурэ утыку ихьа хъуа? Хэт и гупсыса, хэт и ӏуэху мыр, хэт и унафэ къищтэу апхуэдэ утыку ихьа мы лэжьыгъэр? Сэ къыщӏэздзэнщ, Левент, псалъэмакъым тӏэкӏу сытепсэлъыхьын, адэкӏэ Ислъами хещӏыкӏри къыпищэнщ. Марианэ нэхъ иужькӏэщ къыщытхыхьари, абы къыдыщӏигъужын зыгуэр. Япэ дыдэу мы къыщызэдгъэпэщым, Дыгъэбзий фӏэтщынуи дымыщӏу, зыри апхуэдэ гупсыси димыӏэу, ауэ Алим жери иджыри зы щӏалэ Шэджэм щыщ зы щӏалэ ди ныбжьэгъути, абы мыпхуэдэ гупыж ищӏащ. Зыгуэрхэр мо гъащӏэм къыщыхъу гуэрхэр адыгэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэми хъунущ, адыгэбзэкӏэми хъунущ тедвгъэх, мо цӏыхухэм яфӏэщӏэщыгъуэу жери. Аурэ, аурэ къекӏуэкӏыурэ дызыхэпсэлъыхьурэ мази дэкӏа, мазитӏи дэкӏа, нэхъыби дэкӏа, тщӏын и ӏуэху зетхуэнщ жытӏэт, ауэ иужь дихьэфтэкъым а дытемыгушхуэфурэ. Иужькӏэ дызэчэнджэщурэ урысыбзэ къыхэдмыгъыхьу, минрэ дэ Урысейщ дыщыпсэур, ауэ ди бзэкӏэ, къэбэрдейкӏэ дыпсалъэу, адыгэбзэкӏэ дыпсалъэу хьэ тедмыхрэ жытӏа. Иужьыжкӏэ аргуэру дызыхэпсэлъыхьри, дэ езым къэдгупсысу щымытуа, тхакӏуэхэм ятхауэ е цӏыхубэ гушыӏэу, илъэс куэд щӏауэ къагупсысахэр дэ ди гупсысэ хэдмылъ, дэри зыгуэру зыблыдодзыж ар, ауэ мис апхуэдэу тщӏынщ жытӏэри, Ислъам сэ Алим къетхьэжьауэ щытащ. Дызыхэтӏысхьэри, дыгъэбзийри, зыгуэрурэ мыр нэхъыфӏ, модрейр нэхъыфӏ жытӏурэ гупым ар къыхуэдгупсысащ. Иужькӏэ Алим ӏуэху щхьэхуэ гуэрхэр къылъыкъуэкӏри икӏи лъахэм икӏащ, ауэ Марианэ тщыщ хъури, мис апхуэдэурэ дыкъекӏуэкӏащ. Мыдэ Ислъами къыдыщӏигъунӏа зыгуэр абы теухуауэ и гупсысэхэр. Уей, дыщӏызгъуным Залинэ жиӏа дыдэра дэ щыр дызыхэтӏысхьэри тцӏэр куэд ӏейрэ дегупсыса. Зым зы къигупсысым, мыдрейм нэгъуэщӏ къигупсысым, мыдрейм нэгъуэщӏыж къигупсысурэ, ауэ Дыгъэбзий жытӏэу къыщӏыхэтхар дыгъэм зэригъэунэхум хуэдэу цӏыхум ягу тхуэгъэунэхуу, тхуэгъэхуабэу, мис мы тщӏыхьэр ягу дыхьу тхуэщӏмэ жытӏэри а цӏэр къыхэтхауэ дэри. Залинэщ къыхэзылъхьар, нетӏэ зэрыжиӏауэ дэ зэретхьэжьар, дэ къэдгупсысыжурэ, гъащӏэм къыщыхъу жытӏэри, ауэдэу етхьэжьар Залинэ къыхилъхьа. Апхуэдэу щымыту, ди тхакӏуэшхуэхэр ди щӏалэгъуалэм яцӏыхукъым. Дауэ феплърэ едгъэцӏыхумэ, абы ятхахэр утыку къитлъхьэмэ, щыжиӏэм дэри арэзы дытехъуэщ абыжми, ауэдэу тетхын щӏэддза. Урысыбзэ къыхэдгъахуэкъым, жиӏа Залинэ. Урысыбзэ дэ мыр бзэми, япэ дыдэрауэ бзэр къабзэу зэрыдгъэбзэрыбзэнщ мыбы иужь дызэрытыр. Етӏуанэрауэ урысыбзэ къызэрыхэдмыгъэхьэм щынэмыщӏа, дэ къэдгупсысыжу, нетӏэ зэрыхэдгъэщам ещхьу дэ къэдгупсысыжу цӏапӏагъэ къыхэдгъэхьу щыткъым, сэ сщӏэрэ, емыкӏунагъэ къыхэдгъэхьэкъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, щыӏэщ гушыӏэ куэд ӏей цӏапӏагъэ гуэрхэри хэту. Дэ ахэр зыри къыхэдгъэхьэкъым, абы зэрыдмыщӏын иужь дитщ. Хабзэм, нэмысым дытету, ди бзэм дытету апхуэдэу тетхуращи, илъэситӏ дрикъунущ, мис мы мазэ дызыхуэкӏуэм цӏыхухэри яфӏэфӏу къыдэплъу къытщохъу дэри. Мыдэкӏэ Марианэ щхьэ жысӏэну сыхуей Алим щытхэтым щыгъуэ. Ар куэд ӏейрэ жытӏа дэ цӏыхуу, ди гуэри, ди щэху гуэри едгъэзыфу, депсэлъэфу, пэжу жысӏэнщи, нэхъыфӏу тлъагъуу, мис апхуэдэу къыддэлажьэхэм щыщу Марианэ нэхъыфӏ зыри дгъуэтакъым. Арати, Марианэ щыжетӏэми, езы Мариани къызэрыщӏэкӏымкӏэ мис иджыпсту езыми жиӏэн къыткӏэлъыплът ӏэджэ щӏауи, арэзы техъуэри тфӏэфӏу мис иджыри къыздэсым долажьэ, адэкӏи дылэжьэну хэдгъэхъуэну ди гугъэщ Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм, нтӏэ, Марианэ иужькӏэ мы ӏуэхум ӏуэху дахэм хыхьа хъуащ фызэрыжыпӏащ, ауэ Марианэ, нтӏэ, уэ даурэ ухыхьа, ухэт хъуа мы ӏуэхум? Ахъмыгъуэ, сэри мы гуп дахэм сыхэтурэ сэрысыджэгуа сызэрэт жыпӏэу унэцӏэрейуэ еплъу мыхэр ялъагъури, хъущ, хъущ, умыгъуей, уэри нэблагъэ жаӏэу апхуэдэ унэблагъэ даурэ хъуа? Нэцӏэрет, нэцӏэрет. Ауэ сытми, сфӏэфӏ ӏейуэ сеплъ сэр дыдэм езым Ислъамрэ Залинэрэ сэрэ дыздолажьэ театрым, урыс театрым, ауэ мыдрей онлайн театр Дыгъэ бзийм сыхэмыхьэ щӏыкӏи сфӏэфӏыпсу сеплъу щыта сытым дей укъыхыхьэн щыжаӏэм щыгъуэ, дауи сфӏэфӏу сыхыхьащ, абы ипи зэрэ-тӏэурэ сыхагъэхьати, сигурэ си псэрэ етау сфӏэфӏу сыхэтащ. Иджы сыхэпщӏауэ сыхэтщи, къысхуэмейми сахухэкӏыжынукъым, зэфӏэкӏащ ар. Хьэуэ, хьэуэ, дыпхуей, Марианэ, дыпхуей, умыгузавэ. Мыри хъарзынэ хъуам, Марианэ. Фи театрхэм соплъри хъарзынэ хъуам. Ислъам, тӏэкӏу ипэ упщӏэм и жэуапым кӏуэцӏым уэстыну упщӏэхэм зы лъэныкъуэм жэуап уептащ, ауэ иджыри сыноупщӏынущ, Ислъам. Жыӏэт уэ. Сыноупщӏынущ. Нтӏэ, уэри тӏэкӏу и гугъу пщӏащ, ауэ сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ нэхъыбэкӏэ гушыӏэрэ ауаным теухуауэ театрхэр фоджэгу мы онлайн театрым, утыку ипхьэ театрхэм. Сыт щхьэ ауанымрэ гушыӏэмрэ теухуауэ театрхэр утыку фитлъхьэрэ? Мо нэхъ драма хуэдэ ирехъу, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр ирехъу, мыхуэ-мыпхуэдэ ауанрэ гушыӏэрэ сыт щхьэкӏэ фыкъыхэпха жыу упщӏэ фэстмэ даурэ фэттын? Левент, абы теухуауэ дэ ауанымрэ гушыӏэмрэ и закъуэкӏэ къыхэтхауэ щыткъым мыр. Ипэ дыдэ мыр театрыр къыщызэдгъэпэщым щыгъуи, мес Залинэ пцӏы сигъэупсынкъым. А драмэ жыхуэпӏэм хуэди нэхъыбэу тетхмэ нэхъ тфӏэфӏу апхуэдэу къедгъэжьа. Адэкӏэ цӏыхур нэхъыбэу иджыпсту ди жагъуэ зэрыхъущи, дуней псом дуней псом я дэрэжэгъуэр къэтӏэтыну, я жагъуэ хъууэ дунейм куэд ӏей къокӏуэкӏ дэ, дэри я дэрэжэгъуэ къэтӏэтыну нэхъ гушыӏэрэ ауанрэ къыщӏыхэтхар ара. Итӏанэ гушыӏэрэ ауаным купщӏэ щӏэлъу, нетӏэ къызэрыхэзгъэщащи, телъэщӏауэ щымыту, купщӏэ хэлъу, абы щӏэгъщӏэлъ щӏэлъу апхуэдэщ тетххэри, си гугъэщ цӏыхум къагурыӏуэу, щӏытетхым и мыхьэнэр къагурыӏуэу, абыхэм нэтхьэсыфу си гугъэщ, Левент. Мис Залини къыпищэн адэкӏэ абы теухуауэ. Итӏанэ цӏыхухэр гушыӏэрэ ауанрэ щеплъым де нэхъ залъагъуж, езыхэм нэхъ залъагъуж, нэхъ защӏэж, езым нэхъ зралъыту щытщ. Драмэм щеплъым де йоплъри, е щӏохьэ ягу, е щогъупщэж. Ауаныр икӏи иродыхьэшх, ауэ иридыхьэшхым икӏи езыхэми зрапщыту Си щытщ. махуэр къокӏуэ, Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, нтӏэ, Аращ. нтӏэ. Аращ, Пэжщ. армыхъумэ, дэ иджыпстуи дигу илъщ, апхуэдэу щӏэх-щӏэхыу тедмыхыу щытми, драмэу, нэхъ уигу хыхьу, нэхъ уигу щӏыхьэ гуэрхэри тетхынущ. Ауэ ауаныр нэхъыбэу хэтхащ. Итӏанэ, мес, зы махуэ, мазэ, мазэ хъуӏым, мис а драмэм щыщ тетхащ дэ. Иджыпсту ди лъэпкъми къытлъэӏэсащ, ар ди жагъуэ зэрыхъущи, адэ-анэ тӏэкӏу нэхъ жьы хъуахэр яшэрэ жьыхьэр здыщӏэсым щӏагъэтӏысхьэжу. Мис абы теухуауэ гуузу, куэдым уригъэгупсысу тетхащ зы видео. Ари цӏыхум ар къызэрымыкӏуэу ягу ирихьауэ апхуэдэу щытщ. Я къатххэмкӏэ, къыжаӏэхэмкӏэ ягу ирихьауэ къытщохъу. Ауэдэу зэзэмызэ къыхыдогъэхьэ дэрикӏ. Концертым концерт тщӏа, илъэс дыщыхъум щыгъуэ концерт тщӏа. А концерт тщӏам гушыӏэрэ ауан защӏэу щымыту, Левент, а зэрыжыпӏам ещхьыркъэпсу а концерт тщӏам хэдгъэхьащ апхуэдэ драмэ зы теплъэгъуэ кӏыхьышхуи хэдгъэхьэри, ар къызэрымыкӏуэу цӏыхухэм яфӏэфӏу еплъащ концертми. Гурыӏуэгъуэщ, си интернетым зэм-зэмызэ проблемэ мохъури, сэ зыгуэркӏэ думп сыхъумэ, фэ иджыри фыуэршэр жызоӏэ. Нтӏэ, Ислъам, уэри тӏэкӏу ипэ зэрыжыпӏам хуэдэ, ныги гушыӏэр тынш цӏыхухэм еплъмэ, жыжьэу еплъмэ, гушыӏэр тынш хуэдэ ягупсыс ялъагъу, ауэ сэркӏэ нэхъ гугъур гушыӏэ ӏуэхуращ. Гушыӏэ ептынур гугъущ пэжу жытӏэнымэ. Аращи, иджыри зэманым мо интернет ирехъу, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр ирехъу, гушыӏэ жаӏэу мыхъумыщӏэ зыкъомэри утыку хьолъхьэ ар. Мыпхуэдэ нэтынхэр хуеймэ адыгэбзэ ирехъу, хуеймэ инджылыбзэ, тыркубзэ, урысыбзэ ирехъу, сытми цӏыхухэми йоплъ ар пэжу зэрыжытӏэмэ, ауэ фи гупсысэр сыт мыпхуэдэ программхэм, нэтынхэм теухуауэ? Ари сыноупщӏыну сыхуейт мы гушыӏэр ауанрэ ӏуэхум теухуауэ уэст феста упщӏэ иужькӏэ. Маряшэ, дынодаӏуэ. Сэра фызэдаӏуэр. Дэ куэд Динэрэ сэрэ. Гушыӏэр нэхъ гугъущ, уджэгунуи, бгъэувынуи, къыхэпхынуи, дыхьэшхэныр цӏыхум иджы яфӏэдыхьэшхэну, икӏи зы купщӏэ гуэр щӏэлъу, икӏи мес Залинэ и жыӏауэ езым зыкъацӏыхужу, залъагъужу щытын щхьэкӏэ куэдкӏэ нэхъ гугъущ драмэхэм нэхърэ. Драмэр гъащӏэм зэрыщытым хуэдэу уоджэгури, абыкӏэ зэфӏокӏ. Гушыӏэр икӏи цӏыхур бгъэдыхьэшхын хуейщ, икӏи ауэ сытми дыхьэшхыу абдежым къыщымыну зыгуэр къыхахын хуей абы. Ягу къинэжу, е зыгуэрым хуригъасэу, зыгуэрым хуригъаджэу, е езым зилъагъужу зыгуэру щытын хуей. Гурыӏуэгъуэщ. Пэж дыдэщ. Къеблагъэ. Гушыӏэр пэж дыдэщ, а Марьянэ жиӏар. Купщӏэ гуэр Жыӏэ, жыӏэ, Ислъам. Гушыӏэм уигъэдыхьэшх дыдэу щымыту жыдоӏэ дэ ещыр дыщызэпсалъэм де щыӏэӏэ уи ныбэфэузыр, уи ныбэр пӏыгъыу уегъэдыхьэшх жаӏэу. Дэ тетхэр ауэдэу уи жьэр тешауэ уигъэдыхьэшхкъым. Мес Марьяни къызэрыхигъэщащи, купщӏэ щӏэлъу, цӏыхур зыщӏигъэгупсысыжу апхуэдэ гушыӏэщ. Икӏи ар нэхъ тфӏэфӏщ дэ, ауэдэу зэрыщытыр. Нетӏэ зэрыжысӏам ещхьу телъэщӏауэ тетхрэ цӏыхум дакъикъэ дэкӏрэ ящыгъупщэж нэхърэ, и ныбэфэузыр иӏыгъыу игъэдыхьэшхрэ ящыгъупщэж нэхъ нэхъыфӏщ абы тӏэкӏу купщӏэ щӏэлъу зыгуэркӏэ зыщӏигъэгупсысыжрэ, тӏэкӏуи ауан щӏэлъу зыщыдыхьэшхыжмэ цӏыхур. Ауэдэщ дэ къыхэтхэр. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, мы онлайн театрым цӏыхухэр еплъыну зыхуейхэмэ, зыхуей хъумэ, сэ Ютубым ит фи сайтым соплъ, ауэ нэгъуэщӏ сайтхэр фи зыхуейхэр адрей мыстхэм еплъыфыну, дэтхэнэхэм еплъыфыну пӏэрэ? Абы теухуауэ хъыбар фыкъыдэптмэ? Еплъыфынущ, Левент, дэ Телеграмымкӏэ, Телеграмымкӏэ канал диӏэщ, Ютубымкӏэ диӏэщ, Инстаграмми къыщыткӏэлъыплъ хъунущ, Инстаграмри догъэлажьэ. Абы нэмыщӏкӏэ ВКонтакте жери, сэ сщӏэкъым Тыркумкӏэ ар щыӏэми щымыӏэми, ауэ мыдэ дызыщыпсэу щӏыпӏэмкӏэ ВКонтакте жери, ари сайтышхуэ, цӏыху куэд хэсу, абыкӏи дыщыӏэщ, сайтиплӏымкӏэ укъыщыдэплъыфынущ. Аращи, зымкӏэ къыдэмыплъыр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къыдэплъым мис апхуэдэщ. Аткӏи моткӏи къыдэплъи щыӏэщ. Уэлей, Лъэщу фыболажьэм абы щыгъуэ Ютубым фыкъамыгъанэу адрей сайтами фитым апхуэдиз уэлэхьи хъарзынэм ар. Абы зи фӏыщӏэ нэхъыбэу хэлъыр Ислъамщ. Дэри Марьянэрэ сэрэ зэзэмызэ догъэлажьэ, ауэ абы нэхъ етауэ а ди напэкӏуэцӏхэр зыгъэлажьэр Ислъамщ, фӏыщӏэр зейр аращ. Левент, дэ дэйщым лэжьыгъэр зыхуэдугуэшыжауэ зэрыжаӏэу, зым зы лэжьыгъэ ещӏэ, мыдрейм нэгъуэщӏ лэжьыгъэ ещӏэ, мыдреижым нэгъуэщӏ лэжьыгъэ ещӏэри, апхуэдэурэ дызэдолажьэ, Тхьэм жиӏэмэ, дызэгурыӏуэу. Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ мы ӏуэхум теухуауэ иджыри зы упщӏэ фэстынс. Иджы сэ Ютубым каналымкӏэ соплъ, я бжыгъэм цӏыхухэм еплъа, я бжыгъэм соплъри, уэлэхьи нэ тезгъэхуэнкъым, ауэ машаллах цӏыху куэд йоплъ. Фи рейтингыр фӏыс адрей сайтам елъытауэ. Ари си гуапэс мыпхуэдэ цӏыхухэм зэреплъыр. Мыпхуэдэ гушыӏэр ауан театрхэр я гуапэу йоплъ ар, дэ сызыгурыӏуамкӏэ, нэхъыбэ йоплъ ар. Нтӏэ, мы театрхэм соплъри зэманкӏэ нэхъ кӏэщӏу, дакъикъитӏ, дакъикъищ хуэдиз иубыды зэманкӏэ театрхэр щыӏэс мы сайтым. Сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ кӏэщӏ-кӏэщӏу театрхэр фщӏа? Но, мо нэхъ кӏыхьу хъумэ дауэрэ хъунт, хьэмэ мыпхуэдэ кӏэщӏ-кӏэщӏу театр зэманкӏэ мащӏэу театрэ утыку филъхьэм дей зы гупсысэ фиӏэт, зы мурад фиӏэт. Еплъыт зэ, Левент, абы теухуауэ тӏоуэ жэуап естыну сыхуей. Ипэу жыпӏар къыдэплъ цӏыху бжыгъэр жыпӏэри. Ди гуапэ зэрыхъунщи, пэж дыдэу Ютубым нэхъыбэ къыщыдоплъ мыдрей сайтхэм нэхърэ. Сщӏэкъым ар къызыхэкӏыр, ауэ тӏэкӏу дэ езым дыщызычэнджэщыжым дей тӏэкӏу тфӏэмащӏэщ къыдэплъ цӏыхур. Сыт щхьэ жыпӏэу щытым, ар къызыхэкӏри ди цӏыхухэрауэ къысщохъу. Тӏэкӏу нэхъ сыт щыгъуи жаӏэ, тӏэкӏу нэхъ зызыкӏэщӏэпшыхукӏэ, тӏэкӏу нэхъ Нтӏэ, тӏэкӏу нэхъ лей жыпӏэу сыт жыпӏэу щытмэ, абы щыгъуэ цӏыхур нэхъыбэу къоплъыну, сыт щыгъуи дэжеинущ уи просмотр жыхуэтӏэр. Дэ къыдэплъыр тӏэкӏу нэхъ мащӏэщ мыдрейхэм теухуауэ. Мыдэкӏэ, мыдрейм теухуауэ щӏэкӏэщӏыр жыбоӏэ. Кӏэщӏыр иджыри зэ жыдоӏэри, дэ къэдгупсысыжу тетхыу щытмэ, дакъикъипщӏкӏи, дакъикъэ тӏощӏкӏи тхутехынущ импровизацэ жыхуаӏэм хуэдэ тщӏымэ. Ауэ дэ къэдгупсысыжу щыткъым. Иджыпсту тетхэр нэхъыбэу цӏыхубэ гушыӏэ жыхуэтӏэхэра. Ди лъэпкъым хэлъ кърахьэкӏ цӏыхубэ гушыӏэхэращи, ахэр кӏэщӏ цӏыкӏущ. Кӏэщӏ цӏыкӏуурэ зэрыщытри кӏэщӏ цӏыкӏуурэ тыдох. Итӏанэ ди цӏыхухэр ди жагъуэ зэрыхъунщи, зыпыша пхуеплъынукъым. Кӏэщӏ цӏыкӏуурэ кӏэщӏ цӏыкӏуурэ зэрыжаӏэу икӏи мащӏэу икӏи ӏэфӏу. Мис апхуэдэу щытмэ, нэхъыфӏу пхуеплъынущ. Ара къызыхэкӏыр кӏэщӏ цӏыкӏуурэ щӏытетхыр. Дэ дыдей куэд хэтлъхьэу щыткъым мы цӏыхубэ гушыӏэхэм. Куэд дэ дыдей хэтлъхьэу щытмэ, кӏыхь тхуэщӏыну. Ауэ дэ езыр зэрыщытыр тетхыура, ара щӏэкӏэщӏыр. Гурыӏуэгъуэщ. Заринэ, уэ зыгуэр жыпӏэну сызыгуамкӏэ мы ӏуэхум теухуауэ? Аращ сэри жысӏэну сызыхуейр. Просмотрхэр жыбоӏэ. Сыт хуэдэ теплъэгъуэми, сыт хуэдэ напэкӏуэцӏми езым и зритель жыхуэтӏэр, езым и цӏыхухэр иӏэжщ. Дэ мес Ислъам зэрыжиӏащи, нэхъ щӏыкӏейуэ зыпщӏым, нэхъ хьэлыншэу зыпщӏым, зыкӏэщӏэпшу щытмэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, цӏыхухэр ахуэдэ нэхъ къащтэ, сыт щхьэкӏэми сщӏэкъым. Нэхъ яфӏэфӏ хъунщ, итӏанэ дэ ди къыткӏэлъыплъхэр театрым тӏэкӏу нэхъ хащӏыкӏыу, гушыӏэ ауанхэр тӏэкӏу нэхъ къагурыӏуэу щытщ. Ауэ ӏэпэ бгъэлъагъуэмэ дыхьэшхэну дапхуэдэкъым зэрыджэгур икӏи абы къыхэкӏкӏэщ ди просмотрыр нэхъыбэжу щытын хуейт илъэситӏкӏэ дызэрылажьэм теухуауэ. Ауэ а диӏэри Алыхьым и фӏыщӏэщ, ар къызэрыдэплъыр ди гуапэщ. Нтӏэ, арамэ, мы зы дакъикъэ хуэдиз фи театрам щыщ зым деплъын сыхуеймэ, фэри псы фефэнщ мы уахътым и кӏуэцӏым. мобдей щысыжьым. Сэ хуэму дызэхихыну. Сымыщӏарэ. Аргуэру къэкӏуахьэ. Ар къищэнурэ, бдзэжьейр кӏуэнурэ, абыкӏэ ауэ пщӏэ шагъырыр къищэхунурэ, зэрыхьэблу гугъу дригъэхьыну. Бзаджэна хьэбыршыбыру къытхэтщ дэ. Кӏуэ, абы уэ зыгуэр жеӏэ, сэ мылицэ къезджэн, мыдей бдзэжьей къэбубыду зэрымыхъунур тетащи, Мылицэ къылыцэ сыкӏуэнщи, сыкъылъэн амыдэ. О, Хьэжбаронурэ барон! О, мыбдежым щыкӏуэр аргуэру. А? Уей, зыри сымыщӏэ, сыщысщ. Дауэ зыри зэрумыщӏэр? Псы цӏыкӏум соплъ. А, ауэ сытми уеплъурэ? Мыбдежым фӏэлъыр плъагъурэ? Бдзэжьей уещэ хъунукъым. Иджыпстумэ Залинэ кӏуа милицэр къеджэну дапщэрэ къыбжаӏа? Мыр зыгъэпскӏыпӏэура, атӏэ сэ зыгъэпскӏыпӏэу. Сабийхэм щагъэпскӏын хуейуэ мыбдеж бдзэжьей уощэри. Уэ зыги семыщэӏэу, мы сщӏэр плъагъуӏэ, хьэмбылум зезгъэгъэпскӏыура хуабэӏейщ нобэ. Хьэмбылум зезгъэгъэпскӏыура сзо. Бдзэжьей мыгъуэ. Нтӏэ, Хьэжбарон, жеӏэжыт а уи хьэмбылум, пцӏанэу мыбдежым зыбгъэпскӏ зэрымыхъуныр. Къыбгурыӏуа? Штраф къэблэжьа? Э, э, о, зэ, уэлэхьи сымыщӏа, сэ зыщӏыпӏи фӏэлъу сыкъемыджа уэлэхьи ӏэу. Куэд щӏауэ дызэмыплъахьэр Левент дигу къыбогъэкӏыж дэр дыдэхэм. Езым фӏыфӏу деплъыж си гугъэм. Ули, мыр нэхъ сигиру еплъахэм зырати сэ къыхэсхащ мыр ули. Уща дахэ. Уща дахэтэм ули. Ди лъэпкъыхэм мыпхуэдэ ӏэджи театр щыӏэщ мы сайтым. Дыгъэбзий жыпӏэу Ютубым фыкъатхмэ, занщӏэу фыкъэбгъуэтыфынущ. Ныги ди видеом и лъабжьэми сыкъэсхащ мы сайт дахэр, и сайтым и адресри. Фыхуеймэ абдей фынэблэгъэфынущ, феплъыфынущ. Аращи, иджыри упщӏэ фестынщ жызоӏэ. Нтӏэ, мы театрхэм утыку филъхьа мы театрхэм и сценарийра, сценариор мыр тыркубзэщ, ауэ Тхьэм жиӏэм фыгугура сценариер фэ фытхэрэ, хьэмэ дэнэ фыкъыхэпхрэ мы сценариер фыздэджэгу театрхэм и сценариер. Абы иужь мы онлайн театр ӏуэхум фи закъуэ, хьэмэ нэгъуэщӏ къыбдэӏэпыкъухэри щыӏэу пӏэрэ, хуэдэ упщӏэ фэстынщ жызоӏэ. Залинэ. Дэ езым къэдгупсысу щыткъым, нетӏэ зэрыжытӏащи, Левент, е ди тхакӏуэ цӏэрыӏуэхэм ятхауэ, ар Дудар Хьэутий, ӏутӏыж Борис, Бекъул Барэсбий, нэгъуэщӏ куэдми я тхыгъэхэр дгъэувауэ щытщ. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэ лъэпкъым дэ езым гушыӏэ диӏэхэр, цӏыхубэ гушыӏэхэр дгъэувурэ мис ахэр догъэлъагъуэ. Мы ди гупым зыгуэр къыддэӏэпыкъурэ жыпӏэу щытмэ, къыддоӏэпыкъу сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мы ди теплъэгъуэхэр трихыу зы пщащэ цӏыкӏу къыддоӏэпыкъу. Абы нэмыщӏкӏэ и нэхъыбэр щытетхыр щэнхабзэмкӏэ унэ Къуэшыркъуей къуажэм дэтращи, абы я лэжьакӏуэхэми зэзэмызэ хэт щыгъын къыӏыдох, хэт пэшыр къыщӏыдогъэкӏри а пэшым щытыдох. Тхылъэщи щыӏэщ а Къуэшыркъуей дэт щэнхабзэмкӏэ унэм. Иныкъуэ теплъэгъуэхэр библиотекэ тхылъэщ жыхуэтӏэм щытыдох. Ахэр къыщӏэтхыурэ а пэшхэм щытетхыу щытщ. Аращи, мис абы и лэжьакӏуэхэр къыддоӏэпыкъу. Амыхъумэ нэгъуэщӏ дэ зыри ахъшэкӏи, бохъшэкӏи, нэгъуэщӏкӏи зыри дэӏэпыкъуэгъу диӏым, дэ езыхэращ. Псори ди къарукӏэ. Левент. Нтӏэ фи къарущ, ауэ иджы Заринэ, Залинэ зыгуэр къэбгъэна хуэдэ сыкъысщохъу. Къарур ферас, иужькӏэ сэ дэнэ жысӏэн театр фыджэгури ферас, ауэ мыхэр зыгуэрым яужь иту камерэкӏэ трех къыжэкӏынщ. Камерэр езыр езурэ трехым къыжэкӏыным мыпхуэдэ Ауэ къыбдэӏэпыкъуар жысӏащ. щыӏэщ. Залинэ и Пщащэ цӏэ Аминэ. Аминэ зы пщащэ цӏыкӏу ар жысӏащ, къыддоӏэпыкъу. Зэзэмызэ Аминэ нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏ пщащэ цӏыкӏуи Альбинэ, Аминэ щымыӏэм дей къыддоӏэпыкъу. Гъуэрыгъуэрэ псори догъэлажьэ ахэр. Изыныкъуэхэм дей теплъэгъуэм цӏыхуитӏ хэту щытмэ, псалъэм папщӏэ Ислъамрэ Марьянэрэ хэтмэ, сэ тызох. Ислъамрэ сэрэ дыхэтым Марьянэ ттрех. Теплъэгъуэм щыри дыхэтмэ, а пщащэ цӏыкӏур къыддоӏэпыкъу Аминэ. Аращи, мис ауэдурэ дыздэӏэпыкъужурэ. Аби тхьэразы пхухъу. Си интернетыр ули зыгуэр мохъу, нет техуам ули зыгуэрхэр нет тригъэхуахэр къыщӏэкӏын си интернетыр зыгуэр мохъу къишэм, сыт щхьэкӏэми Wi-Fi ирехъу, езби и телефоным и интернет ирехъу, абы щхьэкӏэ фыкъытхуогъау жызоӏэ. Нтӏэ мыпхуэдиз и гугъу тщӏакӏэ Тэтэрхэ Аминэ зы кӏэщӏу видеор утыку итлъхьэн жызоӏэ, езыри едгъэлъэгъуэн жызоӏэ. Мо бзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэ, кӏэгъэжьгуалъэ, кӏэжьгуналъэ, кӏапэлъапэ, кӏапэтӏеир. Сэ зэрысфӏэбзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэм, кӏэгъэжьгуалъэм, кӏэжьгуналъэм, кӏапэлъапэ, кӏапэтӏеим хуэдэу уэри пфӏэбзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэ, кӏэгъэжьгуалъэ, кӏэжьгуналъэ, кӏапэлъапэ, кӏапэтӏей. Мо бзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэ, кӏэгъэжьгуалъэ, кӏэжьгуналъэ, кӏапэлъапэ, кӏапэтӏеир. Сэ зэрысфӏэбзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэм, кӏэгъэжьгуалъэм, кӏэжьгуналъэм, кӏапэлъапэм, кӏапэтӏеим хуэдэу уэри пфӏэбзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэ, кӏэгъэжьгуалъэ, кӏэжьгуналъэ, кӏапэлъапэ, кӏапэтӏей. Мо бзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэ, кӏэгъэжьгуалъэ, кӏэжьгуналъэ, кӏапэлъапэ, кӏапэтӏеир. Сэ зэрысфӏэбзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэм, кӏэгъэжьгуалъэм, кӏэжьгуналъэм, кӏапэлъапэм, кӏапэтӏеим хуэдэу уэри пфӏэбзужьей кӏэгъэжьгуажьгуэ, кӏэгъэжьгуалъэ, кӏэжьгуналъэ, кӏапэлъапэ, кӏапэтӏей. Къеблагъэ, Аминэ, уэри. Дахэ. Уэри. Си гугъэху сыкъыфхыхьай. Атӏэ, угугъат уэ. Гуп дахэ хъыбар фестаӏым, ауэ мыпхуэдэ лэжьыгъэ дахэм къыбдэӏэпыкъухэри утыку илъхьэмэ, ахэри зы ӏуэхус кърихмэ, хъарзынэ зи гъуэ жызэр мыпхуэдэ фэ хъыбар езмыту Аминэ Аминэ сыпсалъэри тхьэразы фыхъу, ари зэман сис, ахэри сэри си гуапэщ жиӏэу къеблэгъащ. Аминэ къеблагъэ жыдоӏэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Левент, иджыри зэ мыткӏэ Дыгъэбзий гупми фӏэхъус гуапэ фызох. Фэ дыкъэвмыщӏа дэ дызэгурыӏуэри, сыкъыфхыхьа ныщхьэбэ. Левент, тыгъэшхуэ Щӏэххэ тыгъэшхуэщ икӏи гуапэщ ар. Аращ Сюрприз жыхуаӏэм хуэдэ тхуэпщӏа, Левент. Зыгуэр мо щӏэщыгъуэ ящысщӏыну сыхуейщи, укъыздэӏэпыкъун жери къыщытхам, дауи хьэуэ жысӏакъым. Сыт щыгъуэ Зы сюрприз, сюрприз сиӏэщ, жиӏат, ауэ ар а махуэра къыщыпщӏэнур жери. Нобэ сэ сӏэщӏэхужат, пэжу жысӏэнти, а дыкъызэрыпэгугъар, Левент. А зэ нэхъапэӏуэм зэрыжыпӏар мис иджы къэсщӏэжаура. Щӏэщыгъуэ тщыпщӏащ, упсэу, дыбгъэгуфӏащ. Упсэу, Левент, арэзы къыпхухъу. Си щхьэкӏэ тхьэ сыгуфӏам. Сэри куэд щӏауэ слъэгъуатэкъым мыхьэр мы ди дэсыгъуэ махуэхэм техуауи. Псапэ къэпхьа, Левент? Тхьэмахуитӏ мэхъу дызэрызэрымылъагъурэ сыти жыӏи. Дызыхуигъэза, Левент, дэ езым дызыхуэмызэфурэ. Си гуапэ дыдэ, мис мыпхуэдэ ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ къепхьэжьауэ Тыркумкӏэ щыӏэ адыгэхэри, къэбэрдейхэри псори къыткӏэлъыплъу сэ Ютубымкӏэ сынывоплъ, зэрыщӏэвдзэрэ къатххэм соджэри. Алыхьым уригъэфӏакӏуэ. Тхьэм жиӏэ. Алыхьым жиӏэ. Алыхьым жиӏэм тхьэразы фыхъу. Нтӏэ, Аминэ. Левент, уэ нэгъуэщӏ къэрал дэ гупыр мыдейм Налшыч дыдэсрэ пэткӏэ тыгъэшхуэ къытхуэпщӏа дызэрыбгъэлъэгъуа дэ гупыр. Дэ дызэрыбгъэлъэгъуфым дей зэрыдэсу. Уи хъарзынэ уаужу. Нтӏэ, Аминэ сыт щыгъуэ джэгуну мы театрар? Хьэмэрэ зыгуэрэ трихыу Аминэри хэтын хуейӏэ тӏэкӏу? Амини джэгуащ, зы теплъэгъуэ гуэри диӏэщ Аминэ джэгуауэ. Иджыри Алыхьым жиӏэм джэгунщ, ӏэмал имыӏэу. Диӏэщ теплъэгъуэ Аминэ джэгуу. Уэ Сэ сыджэгумэ тезыхын яӏэнукъым. Тесхын умыгузавэ. Теплъэгъуитӏ хэта Левент Аминэ. Сэ сыджэгуфыну жиӏэу тӏэкӏу зигъэщӏагъуэрэ, тӏэкӏу шэч къытрихьурэ, ауэ теплъэгъуитӏми хуеджа артистхэм нэхъ зыкӏи къыкӏэрымыхуу дахэ дыдэу хэтащ. Цӏыхухэм я гугъу аращи, дяпэкӏэщ псори, Алыхьым жиӏэмэ. Нтӏэ, Аминэ, арамэ, мис уэри зыхэпхащ. Левент тӏэкӏу нобэ мэкӏуэд сэ Къокӏуэ, къокӏуэ, тэмэмщ. Мис иджыпсту Аминэ псалъэ къаритащ, уэри иджы нэужьым нэхъ уджэгунщ мы театр дахэм, Тхьэм жиӏэмэ. Дыножьэ. Псалъэ удот. Сыкъэбгъэгугъащ. Си гуапэ дыдэ хъуа, Левент. Нтӏэ, акӏэ гупыр тӏэкӏу фэ фызэпсэлъэжыну къыщӏэкӏынущ, араӏэ? Удигъусэми тфӏэфӏ дыдэщ, гупым укъытщыщӏэуэ. Дауикӏ, дауи. Аминэ, Тхьэр упсэу жызоӏэ, упсэу жызоӏэ, ди гуапэ хъуащ. Тхьэм жиӏэм иджыри нэмыщӏ нэтынхэм дызэхуэзэнщ, Налшык къалэм нэхъ дызэхуэзэн дызэрыщӏэнщ жызоӏэ. Уи пщыхьэщхьэр фӏыху жызоӏэ, Тхьэразэ фыхъу. Нэхъыфӏыжу, фӏыкӏэ упсэу, Левент, Тхьэм уигъэпсэу, дыгъэбзийри Тхьэм Фӏыкӏэ, Аминэ, дызэхуэзэнщ. Зыщхьэм Алыхьым жиӏэм. Тхьэм жиӏэм. Фӏыкӏэ. Узыншэу. Фӏыкӏэ. Тхьэ дыбгъэгуфӏа, Левент. Дымыщӏэххэу дыбгъэгуфӏа. Си сюрпризыр арат, хъыбар си гуапэ хъуащ мыпхуэдэ Дэри хъуащ ди гуапэ. Сюрприз Ди нэтыным япэм дей дызэрызыщӏэм дей зэрыжыпӏащ псоми ӏэзагъэ гъуэзэджэ фиӏащ. Фи лэжьыгъэхэр дэгъуэ Дыгъэбзий онлайн театркъым и закъуэу. Фӏыуэ флъагъуу яужь фыздит лэжьыгъэхэм теухуауэ и гугъу тщӏынщ жызоӏэ иджы. Ислъам мы упщӏэр уэ хуэзгъэзэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Сэ сызэрыщӏэм хуэдизкӏэ Сыринэ театр гуп жиӏэу зы гуп дахэмрэ яужь уит театрхэр утыку фиболъхьэ, абы нэмыщӏу пэмыщӏу синема, урысыбзэкӏэ кино тӏэкӏу яужь уит. Мы яужь уздит лэжьыгъэм теухуауэ хъыбар укъыдэптмэ, си гуапэщ. Уей уэстыным, Левент, зэрыжыпӏащи, уэ удихьэщӏащ Сыринэм, тфӏэфӏу зэи Къэбэрдейм щымыӏауэ Адыгэ дуней лъэпкъ фонд жиӏэу мы Къэбэрдейм щыӏэ фондым къызэригъэпэщауэ япэ адыгэ щӏалэгъуалэ театр жери, абыхэм ди Къэбэрдейм иджыпсту щыӏэщ икъукӏэ ди гуапэу, дригушхуэу щӏалэгъуалэ гуп мис мы Къэбэрдейм адэкӏэ-мыдэкӏэ къуажэ къэскӏэ, къуажэ зырызыхэ къикӏыу, мис апхуэдэу къыхэтшауэ нэхъ утыку къихьэфу, нэхъ талант зиӏэ жиӏэу, мис апхуэдэу къыхэтшауэ дрипагэу театр догъэлажьэ иджыпсту. Къаныкъуэ Заринэ и пьесэхэр догъэув, мис зы пьесэ, зы спектакль дгъэуври утыку къитхьа, иджы етӏуанэ спектаклыр Алыхьым жиӏэм мис дяпэкӏэ, мис мазэ дызыхуэкӏуэм утыку къитлъхьэну дыщытщ. Алыхьым жиӏэм ари тфӏэфӏу, адыгэбзэкӏэ иджыри жысӏэну сызыхуейри, зэрыадыгэбзэр, адыгэбзэ къабзэкӏэ а театрыр зэрыщыӏэр зэи щымыӏэу, дрипагэу апхуэдэу дролажьэ. Мыдэкӏэ кинохэм теухуауэ кино тесхэр, сэ зы кино иужьрейуэ тесха кинор мес Залинэ, сценарий жыхуиӏэр Залинэ итхащ, къигупсысащ. Ещанэу тес киноищ тесхати, ещанэр Залинэ и ӏэщӏагъэ хэлъщ, Алыхьым жиӏэм. Мариани етӏуанэ кином Мариани хэтауэ апхуэдэу щытщ. Мис мы иджыпсту, мис мы къэбгъэлъагъуэ Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр иужьрей махуэ жыхуиӏэ кином Мариани хэтауэ мис апхуэдэу щытщ. Мыр телевидением трихауэ, ди Къэбэрдейм щыӏэ телевидением трихауэ сэ абы икӏи сыщыджэгуауэ, икӏи сэ езым тесхауэ апхуэдэу щытщ. Алыхьым жиӏэм ди гугъэщ иджыри мис мы Сыринэм кино щытетхыну адыгэбзэкӏэ дяпэкӏэ мис а щӏалэгъуалэр хэту. Аращи, гугъэ куэд диӏэщ адыгэбзэм нэхъ зэрытелэжьэн, адыгэ лъэпкъым нэхъ и ӏуэху зэрызетхуэн иужь дитщ Тхьэм жиӏэм. Си гур икъузам къэвгъэлъагъуэм. Куэд ӏей жысӏау, куэд ӏей жысӏа хьэмэрэ? Ауэ Ауэ фӏы дыдэ. Ули, апхуэдиз ӏуэху. Сэр дыдэм сфӏэгъэщӏэгъуэнщ, ӏуэху. нодауэ, Ислъам. А, зы, зы, зы къысщыгъупща Марианэ теухуауэ, Марианэ уэрэджыӏакӏуэщ, Марианэ и клип адыгэбзэкӏэ дахэ дыдэу тетхри, анэм теухуа и уэрэдым клип хутетхщ абыжми, абыи Урысеймкӏэ премие жыхуэтӏэхэм хуэдэ къихьауэ, увыпӏэ нэхъыщхьэхэр къихьауэ апхуэдэу иджыпсту телевидениеми къигъэлъагъуэу апхуэдэу щытщ. Ари зыдэтщӏащ Марианэ. Дызэхэпщауэ дыздолажьэ, Левент, моду псори дызэхэпщауэ. Нтӏэ, клипым и сценариер къэзыгупсысари тезыхари Ислъамщ. Нтӏэ, ари дызэдэдлэжьащ Марианэрэ сэрэ. Нтӏэ. Мыткӏэ Залинэрэ сэри а нетӏэ жыхуиӏа щэнхабзэмкӏэ унэ, Къуэшыркъуей къуажэм дэт щэнхабзэмкӏэ унэм Залинэрэ сэрэ дыщыдолажьэ зы театрым и мызакъуэу. Абырэ Залинэрэ сэрэ лэжьыгъэ куэд щызэдыдощӏэ абыкӏи. Мес нетӏэ зэрыжиӏауэ Залинэ сценарий итхым дэ концерт едгъэкӏуэкӏми, пшыхь, пщыхьэщхьэ едгъэкӏуэкӏми, тхакӏуэхэм щхьэ пшыхь едгъэкӏуэкӏми, мис апхуэдэу лэжьыгъэ куэд зэдыдощӏэ. Дэ Дыгъэ Бзийм и мызакъуэу лэжьыгъэ куэд лъэныкъуэ-лъэныкъуэкӏэ зэдыдощӏэ, Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, Марьянэ хуэзгъэзэнщ мы упщӏэри. Марьянэ, уэри мы онлайн театрым яужь уимыту, нэгъуэщӏ ӏуэхухэми, гъуазджэхэм яужь уит уэри, ӏуэхухэми яужь ит. Уи сайт уэри, уи сайтым мыпхуэдэу кӏэщӏ-кӏэщӏу видеохэр иболъхьэри, ахэми сызоплъ. Ауэ иджыри уэрэд уэ жыӏакӏуэщ уэ, мыпхуэдэхэми и гугъу пщӏыфын, мы ӏуэхухэм теухуауэ и гугъу пщӏыфын. Зыр къыхэпхын жытӏэмэ, дэтхэнэр нэхъ къыхэпхын хуэдэ упщӏэ гугъу уэстынщ, Марьянэ. Си фӏэщ хъуӏым зыгуэр схухэхыну, къыхэсхын хуей хъуми, ауэ видео кӏэщӏ цӏыкӏухэри сэ езым тызох-тӏэ, ар Дыгъэ Бзийм сыхэмыхьэ щӏыкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъури, апхуэдэ зыгуэрхэри тесхын щӏэздза, адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи хэтщ. Цӏыхухэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуати, сэри сфӏэфӏу тесхыурэ къислъхьэу щытащ. Иджыпсту тӏэкӏу зыпызгъэуащ, гукъыдэжи сиӏэкъым, ауэ щӏэздзэжыну къыщӏэкӏын тӏэкӏу зэман гуэр дэкӏмэ. Мыдрей уэрэд жыӏэным теухуауэ ипэ щӏыкӏэ абы сыхуеджащ, ар нэхъ сфӏэфӏу къыхэсхри, иужьым ар сримыкъуу актерскэм сыхуеджэжащи, си фӏэщ хъуӏым сыхагъэдэн хуей хъуми зыгуэр къысхухэхыну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ тӏури си лъым хэту къысщохъу сэ езым. Апхуэдизкӏэ сфӏэфӏщи. Уи арамэ, хъарзынэ мыбы зыр къыхэпхыу зыр укъэбгъэнатэм, ари сыдэнутэкъым пэжу жысӏэнумэ, Марианнэ. Псори къохъулӏэ хъарзынэу Марианнэ къыщӏигъэнэн щыӏэкъым. Упсэу, Залинэ, Тхьэразы къыпхухъу. Си нэгу щӏыкӏафӏэ, насыпкӏэ гуэшаи. Щӏакӏуэр зи унэурэ мэлыхъуэ цӏыкӏум гухэлъ къысхуэщӏи. Щӏакӏуэр зи унэурэ мэлыхъуэ цӏыкӏум гухэлъ къысхуэщӏи. Мыри зы пычыгъуэ иреух жесӏащ мыпхуэдэ. Упсэу, Левент. Нтӏэ, Залинэ, уэ нэхъ куэд зыгуэрхэр ужыпӏэну сыгугъэси, абы щхьэкӏэ ещанэрей упщӏэр уэ уэстынщ жесӏащ, Залинэ. Уэри театр гупым ухэтщ иджы Кенжэ, Кенжэ къуажэрат, амэ дэтхэнэ къуажэ жыпӏат. И культурэ, культурэ и центрым ухэтщ, уолажьэ. Мы лэжьыгъэхэм теухуауэ и гугъу пщӏыфмэ, си гуапэщ. Сэ урысыбзэкӏэщ, урыс театрщ сыщылажьэр, урысыбзэкӏэ дызэрылажьэри, адыгэ лъэпкъым папщӏэкӏэ, адыгэбзэкӏэ сылажьэу, зыгуэр, зы ӏуэху гуэрхэр си бзэкӏэ сыпсалъэу апхуэдэу сыхуейт есхьэкӏынуи, абы ирихьэлӏэу щэнхабзэмкӏэ унэри и унафэщӏри лъыхъуэт, мис апхуэдэ къызэгъэпэщакӏуэ, концертхэр, зэӏущӏэхэр къызэригъэпэщу, ахэр иригъэкӏуэкӏыу, цӏыхухэм папщӏэ е сэ сщӏэрэ гукъэкӏыж пшыхь сыт жыпӏэмэ. Сэрикӏи апхуэдэ лэжьыгъэ зэи езгъэкӏуэкӏатэкъым, пэжу жысӏэнти. Ауэ сеплъынщ къызэхъулӏэнкӏэри хъунщ жысӏэри иужь сихьа, иужькӏэ сабий цӏыкӏухэм я гъусэуэ театрхэр згъэува. Итӏанэ инхэр хэту, мес Ислъами къезджэщ аби, Ислъамрэ сэрэ абы щыгъуэм щэнхабзэмкӏэ унэм дыздэлажьэтэкъым. Адыгэ лъэпкъым и щыгъуэ-щӏэж махуэм ирихьэлӏэу жытӏэри, балигъхэр хэтуэ зы теплъэгъуэ дгъэувт. Арати, Ислъам селъэӏуа ди теплъэгъуэм ныхыхьэ, укъыддэмыӏэпыкъункӏэ ӏэмал иӏэкъым, жысӏэри. Аращи, Ислъамрэ сэрэ театрым дыздэлажьэт, къысщыукӏытэт, къысфӏэлӏыкӏти, хьэуэ хужымыӏэу нэкӏуа. Абы къыщалъагъури, щэнхабзэмкӏэ унэм и унафэщӏыр Ислъамым къехъуэпсащ щигъэлэжьэну. Апхуэдэ щӏалэ зыӏэщӏэдгъэкӏ хъунукъым, жиӏэщ абыи. Ислъами абы хуэм-хуэмурэ нэтша. Апхуэдурэ, апхуэдурэ си закъуэ езгъэкӏуэкӏыу щытати, сэри гъусэ хъарзынэу къэзгъуэтщ абыми, иджы схуэдэ тхакӏуэхэм теухуауэ пшыхь гуэрхэр, гукъэкӏыж пшыхьхэр, сэ сщӏэ мыгъуэрэ усакӏуэхэр дгъэлъэпӏэнумэ, я къыщалъхуа махуэхэр, нэгъуэщӏхэр, щыгъуэщӏэж махуэ хъуми, сыт иӏыс, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ хэӏэтыкӏауэ дгъэлъэпӏэнумэ, цӏыхухэр къызыхудошэсри, мис апхуэдэу Ислъамрэ сэрэ едгъэкӏуэкӏыу дыщолажьэ. А утыку къитлъхьа сценарийхэри зытхын хуейуэ си пщэ илъыр сэращ. Хъарзыну мес нетӏэ ди гупым къытхыхьа Аминэ цӏыкӏу и гъусэу зы пэш, зы кабинет дыщӏэсу дыздолажьэ. Сэ къэзгупсысхэр абы къыздеӏыгъ, абы сценарийхэр етх. Мис апхуэдэурэ дыздэлажьэурэ, дыздэлажьэурэ хъарзыну Алыхьым и шыкуркӏэ дызэтеувауэ дыкъокӏуэкӏ, зыр зым дыдэӏэпыкъурэ, Левент. Комментариехэм соджэри, Анкара дыкърагъэблагъэ концерт абы щыдгъэлъэгъуэну. Хьэ, фӏы дыдэтэм ар, хъунутэм. Нтӏэ, хасэм щыщ зыгуэрхэм дыкърагъэблагъэ. Абы теухуауэ дызэгурыӏуат. Марьянэ, уэр дыдэт ар къыхэздзауэ щытар пщӏэж. Хьэ дымыкӏуэрэ Тырку щӏыналъэм жыпӏэри адыгэхэм дей дигу илъщ дэ ар, Алыхьым жиӏэм. Алыхьым къыдигъэхъулӏэ, Алыхьым жиӏэм дынэкӏуэнщ, хъыбар фэдгъэщӏэнщ, дыныщыкӏуэкӏэ ӏэмал имыӏэу дызыхуэзэнщ. Псоми сэлам гуапэ фызох. Ӏэджэми къатха Дэри псори дымылъэгъуа. тлъагъукъым. Дэри дымылъэгъуа Слъагъу, куэд сэ слъагъу. щытлъагъун. Сэри сымылъагъуи. Дэри абы дыкӏуэмэ, дымылъэгъуа ӏэджэхэр щытлъагъунщ, сэ сщӏэрэ, адыгэ ӏэджэхэм дахуэзэнщ, фӏыӏэ дэ ди дежкӏэ ари. Концерт жыпӏэнумэ, программэр зэхэгъэувауэ диӏэщ, дыхьэзырыпс. Нтӏэ, Тыркум Ди Мараш концерт. къалэм къыбгъэдэкӏыу сэлам гуапэ къыдах. Абы Уалейкум нэмыщӏкӏэ. сэлам. Ӏэджэми къатх си гуапэщ. Мис лъабжьэм дей чат жыӏэу зытетым дей абдей тефкъуздзэ, коммент жыхуиӏэм дей Нобэ тефкъуздзи флъагъуну. Нобэ Левент тӏэкӏу и интернетыр хъуӏым нетӏэ зэрыжиӏауэ ӏуих ӏуидзу щытщи, мис аргуэру къытхохьэж. Сыкъеблэгъа. Левент къеблэгъэж, къеблэгъэж, Левент. Ди гуапэщ. Левент ущытхэмытми едгъэзэшкъым мы къыдэплъхьэр умыгузавэ. Псэлъэнкӏэ дыӏэзэщ дэ. Хъуэхъущ а тӏэкӏур. Концерт ттынуи, мес Ислъами жиӏауэ хъарзынэу псори зэхэгъува, илъэс ипэ тта концерт мыхъуу щӏэрыпсыбзу, ахэр хэмыту нэгъуэщӏу къэдгъэбэтэжу дгъэлъэгъуэни Алыхьым и шыкуркӏэ диӏэщ. Ныбжьэгъухэ, тхьэмахуэм тӏо ди къыдэкӏыгъуэхэм феплъ, гъубжымрэ мэремымрэ. Абы нэмыщӏкӏэ концерт диӏэми фыкъакӏуэ, экранымкӏэ фыкъыдэплъым, ари хъарзынэщ, ауэ моуэ дызыхуэзэмэ, дызыӏущӏэмэ, ар нэхъри гуапэ тщохъу. Уей, Ислъам, пэжщ. си нэтыным сисрэ, Ислъам? Уис, Дахэ уис, дыдэу Левент. Дау Ники, ули, ники, си лъэпкъэгъухэ, мы гуп дахэм теухуауэ гупсысэ фиӏэмэ, иужькӏэ упщӏэ фиӏэмэ, фыкъэтхмэ, ди нэтыным и ухыпӏэм дей мы упщӏэхэр езыхэм сыноупщӏынущ, зыхуэзгъэзэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Иджыри гъуэтхаркъым. Ули нэхъыбэр адыгэбзэщи, Тхьэм жиӏэм седжэфынущ. Адыгэбзэ фытхэмдэ хьэрфхэр ину фытхэмэ си гуапэщ. Иджы тӏэкӏу цӏыкӏуу седжэфми, абы щхьэкӏэ мысмэ. Ислъам уэ уеджэ. Уей, Левент, сэ зыри къатххэр сымылъагъу пэжу бжесӏэнщи. Напӏытӏ жари къысхуатха. Иджы фи театрхэм теухуауэ мыри сыноупщӏыну сыхуейщ. Нэхъ щӏалэгъуалэхэр, кӏэлъыкӏуэ лъэхъэнэр щӏалэгъуалэхэм мыпхуэдэ нэтынхэм дауэрэ еплъыхьэрэ? Я гуапэу еплъыхьэрэ? Хьэмэ нэхъ мыпхуэдэ нэтынхэм нэхъ нэхъыжьхэрэ нэхъ еплърэ? Мы щӏалэгъуалэхэр дауэрэ щытрэ? Абы теухуауэ зыгуэр фыжыпӏэфын? Фи ӏуэхум теухуауэ ирехъу, мыпхуэдэ адыгэ театр ирехъу, иужькӏэ адыгэ кино ӏуэхухэм ирехъу. Сытми мыпхуэдэ адыгэ культурэм теухуауэ ӏуэхухэм ди щӏалэгъуалэхэр дауэрэ щытрэ, дауэрэ еплъарэ? А мыбы теухуауэ мо хэкум хъыбар фыкъыдэптмэ си гуапэщ. Левент, мы Дыгъэ бзийр къапщту щытымэ, Дыгъэ бзийм тетхэм пэжыр жытӏынщи, нэхъ тӏэкӏу нэхъыжьхэр нэхъ къыдоплъ щӏалэгъуалэм нэхърэ. Щӏалэгъуалэри емыплъу жытӏэкъым, щӏалэгъуалэри йоплъ икӏи къатх икӏи къопсалъэ, ауэ нэхъыбэр нэхъыжьхьэра. Мыдкӏэ ди лэжьыгъэр жыпӏэмэ, кино сыт жыпӏэу щытымэ, уей я гуэныхь сыхуэмей, фӏы дыдэу кинохэр яфӏэфӏщ иджыпсту щӏалэгъуалэми абыхэм йоплъым, ауэ иджыри зэ къытезгъэзэжэнщи, Дыгъэ бзийми иджыпсту едгъэкӏуэкӏ лэжьыгъэм нэхъыбэу еплъыр нэхъыжьхьэра, нэхъ жьы дыдэуи жысӏэнукъым, щӏалэгъуалэм щынэмыщӏа нэхъ курыт нэхъыжьхьэра еплъыр. Итӏанэ мис мыпхуэдэу YouTube, Instagram къыщынэмыщӏакӏэ WhatsApp-мкӏэ нэхъыжьхэм Instagram, YouTube зимыӏэ куэд щыӏэщ. Аращи, WhatsApp-мкӏэ кърашрикӏи, ахэр зыгуэрурэ зыхурагъэдзурэ ягъэӏэпхъуэ. Нэхъыжь куэдым Instagram яӏэм, YouTube-хэм апхуэдэу хуэӏэзэу щытӏыми, хуэӏэзэхэр езыхьэр ихьурэ йоплъ, мыдрейхэм къытхуевгъэдзыт, кхъа, WhatsApp-кӏэ къытхуевгъэхь жаӏэурэ мис апхуэдэ лъэӏухэри къытхуокӏуэ икӏи цӏыхур щылъаӏуэкӏэ тфӏэфӏ дыдэу дэри яхудогъэхь, яхудогъэдз. Нэхъыжьхэм щынэмыщӏа сабийхэри фӏы дыдэу йоплъ. Цӏыкӏу нэхъ цӏыкӏухэр жыпӏэура, Марьянэ? Сабий, нтӏэ, нэхъ цӏыкӏухэр илъэсий, илъэсибгъу хъум дей къыщыщӏэдзауэ яфӏэфӏу йоплъ, куэдым къызжаӏэ, куэдым фыкъацӏыхуж, дэри дыкъацӏыхуж куэдым. Сщӏэӏым ар сабийм сэ къызэрыщыхъур, ауэ яфӏэгъэщӏэгъуэну йоплъ ди теплъэгъуэхэм. Гуапэщ. Сэри зэхэсхащ пэж дыдэу нэхъ цӏыкӏухэм Ютубым йохьэри благъэкӏыу къытрагъэзэжурэ йоплъ жари ар ауэдэ гуэрхэри зэхэсхащ сэри. Яфӏэгъэщӏэгъуэну. Нтӏэ, мыри зы щапхъэщ Ислъам Заринэ Марьянэ деплъымэ. Ныги театрым утыку илъхьэр театрыр мо зэманкӏэ нэхъ кӏэхыу цӏыху псори къэмыкӏуэфу апхуэдэ зыгуэрщ, ауэ мыпхуэдэ интернетыр дгъэсэбэпын хуейщ, хуэдэ сыкъысщохъу. Мис псалъэм папщӏэ, сэ Анкара къалэм сыздэщысым дей Налшык къалэм дыуэршэррэ ди лъэпкъ ӏуэхухэр йоплъри, мыпхуэдэ ӏуэхухэр дауэрэ дгъэбэгъун хуей, нэхъ ин дауэрэ тщӏын хуей, абы теухуауэ зы фи гупсысэр фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, ар бгъэбэгъуэн щхьа абы къару и закъуэкъым хэплъхьэн хуейр, ахъши хэплъхьэн хуейщ. Иджыпсту мес Ислъам и жыӏауэ хьэлыншагъэ зыхэлъ куэд ӏей щыӏэщ, аращ нэхъ нэхъыбэу цӏыхум ялъагъур. Ауэ мыдрейхэр ебгъэлъагъун щхьа ахъшэ хэплъхьэн хуейщ, дэ ахъшэ къытхуищӏу, зыгуэркӏэ дыщыгугъыу апхуэдэу дыщытӏыми, зэкӏэ, акӏэ дызэрыхъунур сщӏэкъым, ауэ зэкӏэ апхуэдэ дыдэу дегугъуфым. Спонсор диӏэкъым кӏэщӏу жыпӏэм. Спонсор фыкъытхуэхъуну фыхуеймэ, фыкъатхэ. Итӏанэ ахъшэм щынэмыщӏай, мис иджыпсту, Левент, мис мы иджыпсту едгъэкӏуэкӏ, мы ебгъэкӏуэкӏ нэтыным хуэдэхэр куэду щӏын хуейуэ къысщохъу сэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, хуей-хуэмейми иджыпсту ди щӏалэгъуалэми, ди нэхъыжьхэм дей ютубыр нэхъ яцӏыхуу цӏэрыӏуэу щытщ, соцсетьхэр цӏэрыӏуэу щытщи, ухуей-ухуэмейми зыгуэрым блигъэкӏыу, моуэ къилъагъуу щытмэ, сыту пӏэрэ мыр зиӏысыр жиӏэр хыхьэм къищӏэн хуэдэу, зытепсэлъыхьыр, цӏыхур зытепсэлъыхьыр, ищӏэр къащӏэн хуэдэу, нэхъыбэрэ мис мыпхуэдэ нэтын щӏын хуейуэ къысщохъу сэ. Ахъшэм щынэмыщӏа Марьянэ жиӏари пэж дыдэщ, иджыпсту дэ ди зэманым ахъшэ хэмыкӏуадэу зыри цӏыхум ящӏэкъым, лъэбакъуэ ячыжкъым. Ауэ дэ ахъшэми, дэ ахъшэу къытхуэкӏуэр концерт диӏа илъэс дыщыхъум, абы щыгъуи куэдӏейкъым дэ концертышхуэ тщӏам теухуауэ, ауэ абы зыгуэр къытхуищӏыну ди яужь дитщ Алыхьым жиӏэм, иджыри кафехэм дей. Мис апхуэдэ закъуэтӏакъуэ къыхокӏ, ауэ илъэситӏ дохъури, дэ адыгэм дыхуэлэжьэну тфӏэфӏу, дэ езым ди гукъыдэжкӏэ тщӏыура мыр, пэжыр бжесӏэнщи. Ди лэжьыгъэ адрей ахъшэ къызыпэкӏуэхэм къыдэдгъахуэурэ апхуэдэу тщӏыура. Ди жагъуэ зэрыхъущи, Марьяни жиӏа, цӏапӏагъэр нэхъыбэ хъуащи, ӏей дыдэу си жагъуэщ ар. Мы цӏапӏагъэ зыхэмытым блоплъыкӏри, мис мы цӏапӏагъэ зыхэмытыр благъэкӏри адрейм йоплъ ди жагъуэ зэрыхъунщи. Мы просмотр жыхуэпӏэхэри тӏэкӏу нэхъ мыдрейхэм нэхъ щӏэнэхъ мащӏэри аращ. Сщӏэкъым ар къызыхэкӏыр, апхуэдэу дунейр щӏыщытри сщӏэкъым, абы пэжыр бжесӏэнщи, етщӏэнури тщӏэкъым, ауэ дымыувыӏэу мис тхуещӏэри дощӏэ. Зы хъущӏэ гуэрхэр я пащхьэ идолъхьэри нэхъыбэ еплъыхукӏэ ди гуапэщ дэри. Итӏанэ, Левент, мес уэри жыпӏащи, хъарзынэ, мес телефон диӏэщ, цӏыхухэр унэм щӏэсщ, къыдоплъыф, технологие жыхуиӏэр абы щынэсакӏэ, ар щхьэ къэдгъэсэбэпын хуэмейрэ? Хъарзынэщ, абы дэ ди сэбэпынагъэ гуэр къыщыдэкӏкӏэ, ди зэман дгъэкӏуэдауэ, ды гуапэу дызэпсэлъа фӏэкӏа, дэ зыри тфӏэкӏуэдаӏым ныщхьэбэ, зыгуэр фӏыуэ къытхэмыхъуамэ, зыри и зэран къыдэкӏаӏым, а дэ нобэ къетхьэкӏа эфирым гуапагъэ фӏэкӏа икӏи апхуэдэ лъэщагъэ мис мы интернетым щиӏэкӏэ, щхьэ къэдгъэсэбэп мыхъунрэ? Хъарзынэщ, фӏы дыдэщ сэ къызэрысщыхъур апхуэдэу. Ипэм щыгъуэ мыуэдэ гуэрхэр пщӏын щхьэкӏэ цӏыху дунейм тетыр епхауэ телевидением жаӏэрэ телевидением нэтынхэр ягъэхьэзыррэ Телемост жаӏэу, ахэр мыуэдэ зыпамыщӏэфу. нэтын уэду узэпсалъэу щхьэж и унэ. Ари щӏагъуи яхуэщӏтэкъым, Залинэ. Телевидением ирагъэблагъэрэ нэтын трахрэ къралъхьэжу, ари интернет щымыӏэрэ къахуимылъхьэу щыта. Иджы щхьэж и унэ дыщӏэсу дызопсалъэ. Нтӏэ, иджы Марьянэ жриӏащ мыпхуэдэ, дэ мыпхуэдэ ӏуэхум ахъшэ щхьэкӏэ къэдгъэлажьэу дыщытым, жиӏащ ауэ. Псалъэм папщӏэ, мис мир фытепхын дей камерэ фыхуэныкъуэс, макъ къешэ фыхуэныкъуэс зыгуэр. ӏэмэпсымэхэмкӏэ фиӏэмэ нэхъ дахэ хъунущ, нэхъ лъэщ хъунущ, нэхъ бэгъуэнущ. Сэ дэнэ щызэн, уэздыгъэ хуейс, микрофоныр хуейс. Мыхэм псори тӏэкӏу ахъшэщ. Мы кхъа ныги мыхэр мы гуп дахэр ахъшэм ӏуэхум теухуауэ къеблэгъа. Мис мыбдей си гум занщӏэу блэкӏыу зыгуэрси, мыпхуэдэ ӏуэхухэр утыку илъхьэм мыпхуэдэ ӏэмэпсымэхэмкӏэ дыкъыбдэӏэпыкъун хуейуэ сыщогупсыс ӏэмал диӏэмэ. Мис ӏэмал диӏэмэ зэрыжысӏащ, ауэ мис рекламэри мыбдей сытезыгъуэнси, Налшык къалэм мы щыпсэухэр мы гуп дахэм еплъыфынущ. Къэкӏуэ махуэхэм сыхьэт пщӏым мыпхуэдэ Джеки Браун караоке клубым неблэгъэнуащ, хэтынуащ, фынеблагъэ жызоӏэ. Упсэу, Левент. Упсэу, Левент. Мыр, Левент, мыбы къитхэхэм нэхъыфӏхэр. Нэхъ нэхъ нэхъыфӏ дэ зыри хэддзкъым, зыри дигу иримыхьу щыткъым тетххэм. Дэ дыхэплъэпурэ къыхэтхыурэ тетхыуращи, ауэ нэхъ цӏыхум ягу ирихьауэ, нэхъыбэ къыздэтха, нэхъ я гум дыхьахэр къыхэтхыжри, программэ жыхуаӏэм хуэдэ зэхэдгъэувэжауэ, концерт тщӏыжауэ, апхуэдэу Новый годыжь жыдоӏэ дэ мы мазэм и пщыкӏущым щхьэ. Новый годыжьыр сщӏэкъым ар щӏыжаӏэр къидгъэхьэну, мис ауэдэ гухэлъ тщӏауэ щытуращи, къакӏуэӏэмэ, къыдэплъмэ, ди гуапэ дыдэ хъунущ. Джэгушхуэхэр яхуэтщӏынущ, сыт щыгъуи жыдоӏэ, фыкъэфэнумэ, фыдыхьэшхынумэ фыкъакӏуэ. Левент, ухуитщ иджыри зэ тыгъэ къытхуэпщӏыну дымыщӏэхуу къэлъати къытхэлъадэ. Нтӏэ, е, сыту гуапэ Иджыри зы хъуну. сюрприз хъунущ. Иджы нтӏэ си макъыр къокӏуэ, ара? Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Ниги зы реклами сщӏынщ мыбдей арамэ. Ниги автобус фирма щыӏэщ Тыркум къатегу Анталие ирехъу, Бурсэ къалэ ирехъу, апхуэдэ къалэхэм къатегу Урысейм мо Ростовым нэс кӏуэуэ Özünü жиӏэу зы автобус фирма щыӏэщи, ар и уасэр хуабжьу пуду ящӏащ, компани хуэдэ зыгуэр яӏащ мы махуэхэми. Мы къакӏуэ тхьэмахуэм уэлэхьи хуабжьу пуд ящӏам щхьэкӏэ сыкӏуэнщ, иджыри сыкӏуэнщ хуэдэ мурад сиӏэщ, уэлэхьи хъункӏэ хъун апхуэдэ сюрпризи. Фӏы дыдэ, Фӏы фӏы дыдэм дыдэ. ар. Алыхьым жиӏэ. Ди гуапэ дыдэ хъунура? Ар фӏы Сытми дыдэ. дыножьэ, иджы дыкъэбгъэбырсея, Левент, дыножьэ. Ниги мис Левент нетӏэ жыӏэ, Ислъам. Нетӏэ уэ ущыхэмытым тӏэкӏу дыуэршэращ дэ, дэ щыр. Зыгуэрхэри къатххэм дытепсэлъыхьа, Марьянэ къыджиӏа къатххэр жери. Фыкъакӏуэ мыбыкӏэ жаӏэурэ абыкӏэ дыкърагъэблагъэ ӏейуэ, дэри куэд щӏауэ дигу итлъхьащ ар. Алыхьым жиӏэм дяпэкӏэ дигу илъщ абыкӏи концерт тщӏыну дынэкӏуэну Алыхьым жиӏэмэ. Иджы мыри ди лъэныкъуэм еплъхэм сыхуэзгъэзэнщ жызоӏэ. Хэкум мис мыпхуэдэ гуп дахэхэр щыӏэщ, уэрэджыӏакӏуэхэр щыӏэщ. Мыпхуэдэ ди хьэщӏэхэр къеблэгъауэ, зы пшыхь куэд уэлэхьи даурэ хъунтэм си лъэпкъымкӏэ, диаспорэм, Тыркум щыпсэухэм хуэзгъэзауэ жызоӏэ мыр. Псалъэм папщӏэ, мо театритӏ джэгуа иужькӏэ Марьянэ зы уэрэд жиӏэу, иужькӏэ зы Ислъам зы усэ еджэу, иужькӏэ Залинэ уэрэдыр жедгъэӏэнщ Залинэ. Сэри зы усэ къыфхуеджэн сэ сщӏэркъым. Залинэ, сэ седэӏуэну сыхуей сэ уи уэрэдым. Уэри уэрэд жыпӏэнщ, мыпхуэдэ пшыхь дахэхэр къекӏуэкӏынщ, хъунщ, абы щхьэкӏэ тӏэкӏу дызэдэлэжьэн хуейщ. Ниги мы гуп дахэм нэхъ гугъу упщӏэр иужьрейм сыкъэзгъэнауэ аращ. Мыр иухыпӏэ упщӏэращ гуп дахэм. Нтӏэ, мыпхуэдэ зэгъусэу ӏуэхухэр утыку фиболъхьауэ. Мы гуп дахэм и унафэхэр хэт къещтэр хэт? Зэныкъуэкъу фиӏэрэ? Содыхьэшх абдеж. Унафэр дауэрэ фыкъафщтэрэ? Апхуэдэ гупым и тхьэмадэ хэт? Ниги гуп щыӏэмэ тхьэмадэ мыхэту хъункъым адыгэ хабзэм тету. Аращи, ӏуэхум теухуауэ тӏэкӏу и гугъу фщӏыфмэ си гуапэщ. Еуэ, Ислъам, жыӏэ. Уей, Левент, нетӏи къыхэзгъэщащ сэ дэ зым жиӏэр мис уэ зэрыжыпӏэу унафэ жиӏэу ауэдэу дгъэувкъым. Дэ Тхьэм и шыкуркӏэ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ щыри фӏы дыдэу дызэгуроӏуэ. Ди ӏуэхур фӏы хъун щхьэкӏэ зым жиӏэм мыдрейм зыгуэр гуелъхьэ, мыдрейжым зыгуэр къыхелъхьэжри, ӏуэхур нэхъыфӏ зэрытщӏын яужь дитущ дызэрылажьэр. Хьэуэ, сэ жысӏащи, сэ жысӏаращ жытӏэу игъащӏэм псалъэ къыхэдгъэхьакъым икӏи дызэгурымыӏуэу пэжу бжесӏэнщи, си пщӏыхь къыхэхуакъым зэи икӏи къыхэхуэкъым. Тӏэкӏу дыщызэдауэ къэхъункӏэ хъуну лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ, ди лэжьыгъэмкӏэ. Ауэ нэхъыфӏ зэрытщӏын яужь дитщи, Унафэщӏи сыти диӏэкъым, псоми зырызыххэ нетӏэ зэрыжысӏащи зыхуэдугуэшауэ, мес Марьянэрэ Залинэрэ нэхъ гушыӏэ, мис мы цӏыхубэ гушыӏэ жытӏэхэр абыхэм къыхахри, къыхахахэр дэ тыдох. Сэ мыкӏэ монтаж тӏэкӏу сщӏыжми, интернетым къислъхьэми, мис апхуэдэу къалэн зырызыххэ зыхуэдгъэувыжауэ, щхьэж и къалэныр щхьэж дощӏэжри, зыгурымыӏуэныгъэ лъэпкъ къыхэкӏкъым. Аращ. Итӏанэ бжьыпэр зыми иӏыгъыну хэткъым, Лэбзанэ зрезгъэщӏауэ тхьэмадэ, игу ирихьа? тхьэмадэу гупым и тхьэмадэу А? сыщытынщ жиӏэкъым зыми. Псалъэ иухауэ си гугъати фыкъысхуэуауэ. Тэмэм, тэмэм. Уасэ игу иримыхьауэра? Си щхьэцыр-щэ, си щхьэцыр? Си щхьэцыр зрезгъэщӏауэ игу ирихьа? Сигу ирихьыщэкъым сэ. Ӏым. Хужьу злэн жызоӏэ. Хужьу злэн, си щхьэцыр! Къызэпсалъэм. Сыт-тӏэ сом минипщӏ тезгъэкӏуэдам, зыриӏым ар. Адрейхэм я пэхэр модэ дахэ цӏыкӏуу, цӏыкӏуу дэкъеяуэ, пэтӏину ирагъэщӏ, я ӏупэхэр инышхуэу ирагъэщӏ, я напэр нэкӏутӏэ цӏыкӏум сымхуэдэу дэхьеяуэ ирагъэщӏри, дахэу дэкӏ. Сэ хъунуӏэ сыдэт ауэдэу, сэри сыхуейщ. Мухьэмэд! Мухьэмэд, щӏэсыт! Мухьэмэд! Щӏэсыт! Мухьэмэд! Дунейми зы дакъикъэ сытетыну сыхуеижкъым сэ. Щӏагъуэ, мы фыкъэзылъагъу тетыну хуэмеин мы дунеймикӏ. Къэзгъэлъагъуну хуей. Мыр сэ слъэгъуатэкъым, мыр дапщэщ щыпщӏар? Ар сэ сыныщопщӏам щыгъуэ пщӏэжрэ? Хэзгъувэ хъуну жысӏэри пщӏэжрэ? Уэлей, ахърэт дахэ ирехъу. Ди мы нэтыным еплъам къатхахэми деплъынщ, ауэ уэлей. Сэри сеплъын къэтхахэм. Кхъа, феджэфмэ, фыкъыбдэӏэпыкъумэ, си гуапэщ. Ныги Тыркум нэхъыбэкӏэ уэлей еплъам къатхам нэхъыбэр хэкум къатхащ. Беслан, о Беслан Отаров сэлам гуапэшхуэ кърихащ. Къарэцӏыкӏухэ Махмуд, Емуз Беязит къатхащ. Зешокъуэ Ахмед ари къатхащ, Мараш къалэ, Кӏэдыкӏуейхэ Эркан, Къайсэр къалэ. Упщӏэ гуэрхэри къатхащ. Емуз Беязит къатхар седжэнси Ислъам сыту уи тэмакъ кӏыхь, уи машаллаху, уи щхьэгъусэм сыт щыгъуэми къошэч жиӏэу дыхьэшхащ. Емуз Беязит аргуэру Марьянэ упсэу, уэзыр, уэзы Джылахъстэней сыту фӏы, сэри сы Джылахъстэнейщ зо сэлам узох жиӏэу къатхащ. Ныджы Ислъам, мо сеплъым дей сыуэршэрынщ тӏэкӏу. Къэбэрдейм сынакӏуэмэ, ар хуабжьу мысту сыкъысщохъур. Мо Джылахъстэнейхэр схуэзэмэ, фэ уэ дэнэ ущыщ, дэнэ укъуажэ жысӏэм дей, сэ сы Джылахъстэнейщ жеӏэ, и къуажэр, и унагъуэцӏэр жимыӏэу. Хуабжьу я гуапэу жаӏэ Джылахъстэнейхэр. Апхуэдэ тӏэкӏу Джылахъстэнейхэр тӏэкӏу Джылахъстэнейм и фашист хуэдэ сыкъызоӏэ сэри. Джылахъстэнейхэр гуащӏэщ, ауэ псоми гуапэу яхущытщ. Фыкъеблагъэ, жэщ махуэ имыӏэу фыдгъэхьэщӏэнщ. Уэлей, хэкур хуеймэ Джылахъстэней ирехъу, хуеймэ Налшык къалэ ирехъу, хуеймэ Мейкъуапэ ирехъу, Хьэгъундыкъуей ирехъу, Шапсыгъ ирехъу, псори ди хэкущ жытӏэу аращ, дыгушыӏэу аращи. Къайсэр къалэ Эркан, Кӏэдыкӏуей Эркан къатхащ, Ислъам мыпхуэдэ ӏуэху хъарзынэкӏэ узэрыслъэгъуар си гуапэщ жиӏэу къатхащ. Зэшогъуэ Ахьмэд Мараш къалэм къатхащ ди хэку лъапӏэм щыщ Дыгъэбзий театр гупым Тыркум и Мараш къалэм ныбгъэдэкӏыу сэлам гуапэшхуэ сыкъызох жиӏэу къатхащ. Аргуэру Уалейкум сэлам. Къайсэр къалэ си ныбжьэгъу Эркан къатхащ. Хьэусай къуажэ щыщу Эркан къатхащ. Тыркубзэ сауэ сэ тэрмэш сщӏынщ. Лиуан хьэщӏам си упщӏэр тэрмэшу еттымэ си гуапэщ жи. Ди адыгэхэр нэхъ зэрыдыхьэшхыр hangi konulara? Ди адыгэр нэхъ сытхэм зэрыдыхьэшхэрэ? Мыпхуэдэ театр ирехъу, кино ирехъу, и пкъыр дахуэдэ хъумэ нэхъ я гуапэу йоплъэхэрэ? Езыхэм нэхъ ещхь щалъагъум дей яфӏэфӏу йоплъ, нэхъ иродыхьэшх езыхэм зыкъыщацӏыхужым дей. Уэри пэжым. Уэри мыбы теухуа упщӏэ сиӏэт, ауэ зэманыр дэкӏмысхъуати, блэдмыгъэкӏын щхьэкӏэ ар естатэми, цӏыхухэм сэ слъагъум хуэдэу, куэд сынакӏуэу сыхэту арам, ауэ гъатхэхэм апхуэдэ театрхэр ягъэбыдауэ щытси, апхуэдэ куэд схуэзам, ауэ сэ видеохэр ирехъу, хъыбархэм ирехъу, нэхъ мо гушыӏэ театрхэм нэхъ йоплъэхэр. Апхуэдэ театр пшыхьхэм, зэхуэсхэм нэхъ я гуапэм йоплъэхэр, псалъэм папщӏэ, мо Джылахъстэней лъэныкъуэм ирехъу, Бахъсэн лъэныкъуэ ирехъу, мо адрей лъэныкъуэм ирехъу, ящӏымрэ цӏыхухэр нэхъ ядыхьэшхыу, нэхъ я гуапэу йоплъэхэр хуэдэу сыкъысщохъу. Сыпшхэнщ, Ислъам. Хьэуэ, хьэуэ, Левент, пэж дыдэм уей жыпӏэр. Нети къыхэдгъэщащ ар. Иджыпсту мы дунейм къекӏуэкӏ нэщхъеягъуэ къомым цӏыхухэр тӏэкӏу я щхьэ щӏригъэхьащи, пэжу бжесӏэнщи, тӏэкӏу нэхъ гушыӏэ я пащхьэ яплъхьэмэ, нэхъ гушыӏэ, тӏэкӏу ауан ебгъэплъымэ нэхъ къащтэу щытщ икӏи йоплъ. Театр дыдэр къащтэ, Къэбэрдей къэрал театр Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэр къащти, абы гушыӏэр щыджэгум дей цӏыхур нэхъыбэу билетыр къащэхури макӏуэ, драмэ щыджэгум дей нэхърэ. Ар мес нетӏи къызэрыхэзгъэщащи, тӏэкӏу цӏыхум загъэпсэхуну, тӏэкӏу гуфӏэну, мы дуней хьэлъэм къыхэгуфӏыкӏыну еужь итщи, арауэ къысщохъу сэ сызытеухуар. Пэжщ. Невзат, Емузхэ Невзат къатхащ, фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, мы уэршэрым щхьэкӏэ псоми тхьэразы фыхъу, ди гуапэ йоплъ жиӏэу къатхащ. Япэрей КАФФЕД-м и тхьэмадэ Рахо Йылдыз къатхащ, фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, куэду ди гуапэщ мыпхуэдэ анэдэлъхубзэкӏэ фыуэршэру нэтынхэр утыку филъхьэу, мыпхуэдэ нэтыным къеблагъахэми сэлам сыкъызох, псоми тхьэразы фыхъу жиӏэу къатхащ. Фи гъунэгъу Чылархэ Баяр къатхащ, Аминэ дуней Аминэ дуней нэху, Тхьэм уигуфӏэ зэпыту куэдрэ уригъэпсэу жиӏэу къатхащ, сэри хъуну хуэдэ седжащ, Тхьэм жиӏэмэ, Баяр. Аминэ упсэу жиӏащ аргуэру. Ули нэхъыбэкӏэ Аминэм теухуауэ къатхауэ си гугъащ. Аминэ мы театрам мыджэгуу хъуну, нэхъ рейтинг къэфхьынщ. Аминэ адыгэ ӏуэхум, адыгэбзэм хэту ауэдэу щытщ Амини, къацӏыхуу къыщӏэкӏын. Нтӏэ. Цӏыкӏунитӏэхэм адыгэбзэ яригъащӏэу, адыгэбзэмкӏэ ядэлажьэу, бзэм и лэжьакӏуэу жыпӏэ хъунущ Аминэ. Нтӏэ. Дызэрыцӏыхутэм, ауэ Тхьэм жиӏэм кӏэлъыкӏуэ сынэкӏуэм ӏэмалыншэу дызэрыцӏыхунущ. Дэри дысхуэзакъым Залинэрэ Марьянэ, Ислъамрэ зэ дысхуэзащ, ауэ дысхуэзэнущ Тхьэм жиӏэм. Борэнхэ Сания къатхащ Ислъам удейкӏэ. Фильми biz nerede? Алыхьым жиӏэм. А и гугъу пщӏа кинор, фильмыр дэ даурэ дэтлъагъун, даурэ дэплъыфыну пӏэрэ жиӏэу къатхащ. Интернетым ита кинор. Ислъам тӏэкӏу интернетым мыхъура хъунщ, моуэ тӏэкӏу мысту щытщ. Интернетым урысыбзэ итыжкъым. Хъужа иджы сызэхэфхрэ? Щыӏэ, щыӏэ. Адыгэбзэкӏэ тесхар итыжкъым, Левент, ди жагъуэ зэрыхъущи, интернетым урысыбзэра итыр. Урысыбзэр къыпхуэгъуэтынущ Ютубым иту. Адыгэбзэ хъунт ахэр зыхуейр, Ислъам. Аращ жысӏэр, адыгэбзэр уей имытыж. Зыгуэру хъуну щытым къилъхьи егъэплъ. Ар облакэкӏэ къислъхьэн хуей хъунура Ютубым? Мы Дыгъэбзий театрыр Къэбэрдей телевизионым къегъэлъагъуэрэ? А пщыхьэщхьэм Адыгэбзэ нэтынхэм дей къегъэлъагъуэр. Апхуэдэ нэтын яӏэрэ? Дыгъуасэ абы щылажьэ хъыджэбзым сепсэлъа къудейщ. Дэ телевидением дыкӏуурэ проект жиӏэу мис мы нэтыныр къызэӏутхауэ Дыгъэ бзийр къыдэкӏыу щыта, тхьэмахуэм зэ, мазэм зэ къыдэкӏыу щыта. Щигъэтыжа ди гугъа щхьэкӏэ дэ дымыкӏуэу абдейм дей студием дыкӏуурэ зытредгъэхыурэ къыдэкӏыу щыта. Куэд щӏауэ дыкӏуэжатэкъым, тӏэкӏу тхущӏэмыхьэныгъэ сытым къыхэкӏкӏэ, ауэ щигъэтыжа ди гугъа щхьэкӏэ зыри щигъэтыжаӏым. Дыгъуасэ къызэрызжиӏамкӏэ, ди видеохэр къащтэурэ иджыри тхьэмахуэм зэ, хьэмэрэ мазэм зэ ауэдурэ ди видеохэр къагъэлъагъуэ. Къыдокӏ телевидением нэтын иӏэу къыдокӏ ди видеохэр, Тхьэм жиӏэм. Уэли ари хъарзынэм. Анкара къалэм Токъмакъхэ я нысэ Шенесер къатхащ. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ нэтыныфӏ апщий жи къатхащ. Левент, уэри тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Уэ уи игъуэкӏэ мыпхуэдэ театр гуп щыӏэм хъыбар дызэриӏа хъуащ. YouTube takip ediyorum. YouTube сайтами соплъэт, ауэ езыхэр мыпхуэдэ къэдгъэцӏыхуу нэтын тщӏам щхьэкӏэ упсэушхуэ жызоӏэ жиӏэу къатхащ. Германым Германым нэмыцым Верэу Зати къатхащ. Тхьэм Тхьэм фигъэфӏакӏуэ, Тхьэм къару къывит жиӏэу къатхащ. Упсэу. Псоми Токъу сэлам къищащ, и лэжьыгъэм Тхьэм къаруушхуэ кърит жиӏэу къатхащ. Ахмет Чило, уэли Ниге мыпхуэдэ нэтынхэм нэхъ си гуапэ зэрихъури мыпхуэдэ хэкум къатхамэ, Тыркум къатхамэ, зы зэпыщӏыныгъэ мэхъу жызоӏэ. Си мурад хъуауэ сыкъыщохъу. Араси, мо тӏэкӏу зыгуэрхэр жызэу сыпсалъэу, мо сайтри тӏэкӏу сщӏынси, мыпхуэдэ уэли си интернетыр Мehmetcan къитхащ. Сэлам гуапэ фыкъызох псоми. Ди Анкара Адыгэ Хасэм зедгъэхынщи, ди Анкара Адыгэ Хасэм зедгъэхынщи, Анкара къалэм фыкъедгъэблэгъэнщи, цӏыхухэм едгъэплъынщ Аллахьым жиӏам жиӏэу къитхащ. Уэли Ди гуапэ дыдэу. Уэли Анкара къэдгъэнэным, уэли мыпхуэдэ къалэ куэд щыӏэщ, Къайсэр къалэ ирехъу, Анкара къалэ ирехъу. Къафэнрэ уэрэдрэ, кхъа Марианна къысхуэгъэгъу уэрэджыӏакӏуэщ, ауэ къафэнрэ уэрэджыӏакӏуэр ди куэдщ, ауэ мыпхуэдэ ӏуэхухэми тӏэкӏу утыку илъхьэн хуейщ. Сэ си гум къинамкӏэ илъэсипщӏ нэхъыбэ мэхъу Анкара къалэ адыгэбзэ театр къэмыкӏуауэ. Адыгей республикэм и театр гуп къэкӏуат ди едэжхэмрэ я уэрэдэжхэмрэ жиӏэу мыпхуэдэ а театр утыку илъхьат, иужькӏэ хэтт уэрэджыӏакӏуэ Тхьэгъэлэдж Светланэ и хэтат апхуэдэ уэрэд жиӏэу. Мыпхуэдэ пшыхьхэр ӏэмалыншэс, дыхуэныкъуэс, ди пкъыр, ди псэри хэкуращ. Абы щхьэкӏэ абы дыкӏуэн, дыкъэкӏуэн, я гупэм дыхэтын, дэдэӏуэн сытми зэпыщӏыныгъэ диӏэн хуейщ. Теунэ Джумали къатхащ, Залинэ урысыбзэ къатхащ, уэли ар седжэфынум ниги. Ахмет Чило, нтӏэ уи нэкӏэ плъагъум, нтӏэ уи нэкӏэ улъагъум ещхь хъуӏым жиӏэу къатхащ, ауэ дэтхэнэ псалъэм теухуауэ къитхами сымыщӏэ. Ди Анкара Адыгэ Хасэм театр гуп диӏэ. Мehmetcan къатхащ, ди Анкара къалэми ныбжьэгъу жиӏэу театр гуп щыӏэщ. Илъэскӏэ тӏощӏрэ плӏы илъэс лъандэрэ яужь итхащ. Ахэмкӏэ фызэрыщӏэнщ, фыкъакӏуэ, Аллахьым жиӏам фыкъакӏуэ хъумэ жиӏэу къатхащ. Ахмет Чило, мыр хэкум щыщ къыщӏэкӏынщ, Ахмет. Левент, ди фӏэфӏ дыдэу дыкърагъэблагъэмэ, фыкъыдэжьэмэ, дэ тфӏэфӏ дыдэу иджыри зэ жытӏыжынщи, а концертная программэр диӏэуи дынэкӏуэнум, Алыхьым жиӏэмэ. Алыхьым жиӏэ, Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Ахмет къатхари сэ си щхьэкӏэ илъэс 93 сохъур. Щӏалэ Щӏалэгъуалэм сыхабж щӏалэгъуалэм сыхабжмэ, лъэс Къыдоплъ. ущӏалэгъуалэм иджыри. Дэ добжыж щӏалэгъуалэу, дэ илъэс тӏощӏрэ тӏур дэнэ? Щӏалэгъуалэ дыдэщ. Къэтхари гуапэ соплъ, жиӏэу, си щӏалэгъуалэ иджыри соплъ, жиӏэу хъыбар къывитащ. Уэлей хъарзынэм. Ахъмэт, машаллах, Ахъмэт зыкъом къэтхащ. Ту-ту сэри мэкӏуэд, спонсор жиӏэнщи, жиӏэу дыхьэшхащ. Нтӏэ, сэрам. Спонсор жысӏати, интернетым имыдауэрэ игу ирихьакъым жысӏар. Адэнэ къалэм щыпсэу ди лэжьакӏуэ щӏалэгъуалэхэм щыщ Шамил къатхащ. Пщӏэ худощӏ лъэпкъ ӏуэхум елэжь дэтхэнэ зыми нэтыным дигу ирихьу доплъ, жиӏэу къатхащ Адэнэ къалэм. Арэзы къыфхухъу. Икъукӏэ ди гуапэщ, Тхьэм уигъэпсэу. Итӏанэ зы упщӏэ сиӏащ театр ӏуэхугъуэм теухуауэ парни, урысыбзэщ мы зыгуэрымкӏэ, сэ теухуауэ парни ухуеджа псори. Парни, жи. Театр ӏуэхум теухуауэ Ухуеджа, зыгуэр жиӏащ жиӏэу ара? Псори Нтӏэ, дыхуеджа, псоми а ӏэщӏагъэр диӏэщ. Псори институт къэдухауэ театрымрэ киномрэ щызэтетхыну, дрилэжьэну дыхуиту апхуэдэ диплом дэтхэнэ зыми тӏэщӏэлъу апхуэдэщ. Ди ӏэщӏагъэ дыдэу йокӏуэкӏ ар, къыддогъуэгурыкӏуэ. Мы и гугъу пщӏакӏэ мыпхуэдэ зыгуэркӏэ еджэну зыгуэр хъумэ, хуейуэ хъумэ, мы Налшык къалэ ирехъу, Мейкъуапэ ирехъу, университетхэм мыпхуэдэ театрым теухуа, кином теухуауэ, Тыркум радио, телевизион, радиом, телевидение ӏуэхум теухуауэ къудамэ ар щыӏэщ университетхэм. Апхуэдэ къудамэ щыӏэ ди университетхэм. Нтӏэ, Щыӏэщ, Левент, щыӏэщ, жыӏэ, щыӏэщ Залинэ. Ищхъэрэм, Кавказ Ищхъэрэм и институт диӏэщ, мис мы Налшык къалэ, абы театральнэ къудамэ иӏэщ, артистхэр игъэхьэзыруэ, уэрэджыӏакӏуэхэри егъэхьэзыр, артистхэри егъэхьэзыр. Абы нэмыщӏкӏэ телевидением щылэжьэнхэри, режиссер телевидение жиӏэу, мис ахэр игъэхьэзыру апхуэдэ къудамэхэр диӏэщ. Уэлей хъарзынэм, Налшык. хъарзынэм. Сынэкӏуэнщ абы сынеджэнщ, уэлей, апхуэдэ ахъмыуэ. Ипэм мыпхуэдэ мыстар диӏасэрэт. Нысэр тӏэкӏу-тӏэкӏум бжэр ухи я гум мыстиу дэнэ укӏуэрэ, баш иӏыгъыу жиӏэу бжэр ухини жызори согузауэ, мобыкӏэ соплъ. Уэлей, А иджыпсту Залинэ жиӏауэ сыт къэдухар, Левент? Оуз Курт жиӏэу и ныбжьыр сщӏэм, ауэ къатхащ. Куэд лъандэрэ адыгэбзэ нэтын зыхэтхатэм, дылъэгъуатэм, уэлей ди гуапэ видео фӏы хъуащ жиӏэу къатхащ. Сыту фӏыт, фӏэфӏщ Молэ Гуапэ. зэрихьэр. Оуз Молэ видеом еплъ къуэш. Молэ видеом мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтынэр щокӏуэкӏ. Нэблагъэ жызоӏэ. Ӏэпэ фытебзэ си сайтым, Дыгъэбзий онлайн сайтым ӏэпэ фытебзэ Марианнэ и батар иухащ иуамкӏэ. Иужькӏэ зыгуэрхэр фыкъэплъ, я гуапэ хъунщ мыпхуэдэ лажьэхэм, адыгэбзэ нэтынхэм щекӏуэкӏынущ, диӏэнущ. Кӏэлъыкӏуэ нэтынри адыгэбзэ хъунущ, Налшык къалэм нэтын диӏэнущ. Левент, Упсэу, зыгуэр жысӏэ хъунуӏэ уэ птеухуауэ. Икъукӏэ дэ Дыгъэбзийм къыдбгъэдэкӏыу фӏыщӏэшхуэ пхудощӏ. Мис мыпхуэдэ нэтын дахэ нобэ зэрыпщӏам щхьэкӏэ, дызэрызэбгъэпсэлъам щхьэкӏэ, ди бзэ дахэр зэрыдгъэбзэрэбзам щхьэкӏэ, мес хамэ къэралхэм щыӏэ адыгэ куэдым къыдэмыплъу, дыкъамыщӏу, нобэ уэ уи фӏыщӏэкӏэ, уэ уи хьэтыркӏэ нобэ дыкъызэребгъэцӏыхуар, дыкъызэребгъэлъэгъуар, ар уэращ си фӏыщӏэри, Тхьэм уигъэпсэу бжыдоӏэ дэ къыдбгъэдэкӏыу. Алыхьым жиӏэ, гулъытэшхуэ тхуэпщӏащ. Алыхьым Пэжщ. уи хъуэпсапӏэхэр псори къуигъэхъулӏэ. Алыхьым жиӏэми иджыри мис мыпхуэдэу Интернеткӏэ мыхъуу дызэӏущӏэнщ, дызэрылъагъунщ, дыздэпсэлъэнщ, ӏэфӏу шей дыздефэнщ. Тхьэм жиӏэ. Аллахьым гъащӏэ къыдитмэ, ари хъунщ, Тхьэм жиӏэмэ. Тохъмахэ я нысэ Шенесер къэтхащ аргуэру. Шенесер ди шыпхъу нэхъыжь къысхуэгъуэгъу. Тохъмахэ я нысэ жызоӏэ, мыри пейщ, ауэ уи унагъуэцӏэр иджы сигу къэкӏыжым абы щхьэкӏэ мы Тохъмахэ я нысэ жызоӏэ. Си тезырыр сытми сыразыщ, Шенесер. Тхьэм жиӏэм Тыркуми деплъынщ жиӏэу къэтхащ. Емуз Беязит упсэу Марианнэ жиӏэу къитхащ, ауэ Къайсэр къалэ Джылахъстэней щыщу Ширван къэтхащ. Türkiye Тыркуми деплъми ди гуапэ хъунущ, gurur duyarız. Ди гуапэу деплъынщ, ягъэхьэщӏэнщ жи. Ди гуапэ жиӏэмэ. Джэшокъуэ Ахъмэт Мараш къалэм. Джылахъстэнейр ди лъапӏэщ. Тыркум и Мараш къалэм и ӏэгъуэблагъэм нэхъыбэр Джылахъстэнейщ жиӏэу дыхьэшхащ. Урей. Джылахъстэней дэнкӏи щыӏэ? Дэнкӏи щыӏэ, Левент, Джылахъстэнейхэр хэпхъа? Урей, Джылахъстэнейхэм ухуэсакъын хуейщ. Хьэлъэ зыгуэр хьэлъэ зыгуэр ужыпӏэну абы щхьэкӏэ. Ахъмэт пейщ жиӏэу къэтхащ. Урей, браво жиӏэу къэтхащ. Hülya и унагъуэ Бейгъалдахэ Hülya къэтхащ. Мыбы Hülya тезыр естынкъым. Бейгъалдахэ Hülya къэтхащ. Марианэри къокӏуэ сыгъуэнкӏэ. Анкара дыножьэ. Уэрей, Анкара дыножьэ, аткӏэ мыткӏэ дыножьэ жыпӏэкӏэ хъунукъым мыр. Кхъа фыкӏуэу ди хасэм фыжеӏэ, си мис ди макъыр кӏуэу къыщӏэкӏынщ. Мис мыпхуэдэ гуп зыкъом жи дис, дис зори щыӏэс, хэкум щыӏэс, Тыркум щыӏэс. Уэрей, мыпхуэдэ ӏуэхухэр щедгъэкӏуэкӏын хуейщ, политик ӏуэхухэр и закъуэу дыкъомыгъанэу, ди гупсысэхэр, ди жетӏынухэр мис мыпхуэдэ гъуазджэм теухуауэ лэжьыгъэхэр утыку илъхьэн хуейщ. Ниги Тыркум, псалъэм папщӏэ, Тыркум министрэм мы культурэ къудамэмкӏэ фӏыуэ щопсалъэ ар, ди хасэхэр. Ди ахъшэкӏэ къарур гугъущ, уэли ди дей проблемэ аращ, ауэ амкӏэ псалъэу мыпхуэдэ театр, фестиваль хуэдэхэм къедгъэблэгъэн хуейщ. Апхуэдэ къэрал министрари сэбэп мэхъу апхуэдэ мысами. Заур Пачев къэтхащ, ауэ кӏэхыу къэтхащ. Абы къитха теплъэгъуэр тетхащ дэ, нтӏэ, абы къитхащ Хъуэжэ жи и пщэм пидзати, сэ жысӏэжынщ ар Хъуэжэ и бгым ирищӏати, жи, а нетӏэ Ислъам ищӏара, и бгым ирищӏати, Хъуэжэ, мыпхуэдэу зыфӏалъэжрэ, уи пщэм щыпыщӏэ, жиӏати, си пщэм пыщӏэм сыбэуэфкъым, жиӏащ, жауэ, дэ Хъуэжэуэ дмыщӏуэ, мис езы Ислъам ищӏауэ, мис апхуэдэу тщӏауэрат, Хъуэжэ къыхэдмыгъыхьу жысӏэра. Нтӏэ, нтӏэ. Уэри Джылахъстэней программ хъуам Джылахъстэнейм фынэблагъэ жаӏэ. Ари къэтхащ Эртан. Хьэм нобэ. Ахъмэт дыхьэшхыу къэтхащ, си ныбжьыр пхэнжу къэтхащ. 190 жи къэтхащ си ныбжьыр. Иджыри щӏалэгъуалэщ. Иджыри щӏалэгъуалэщ Ахъмэт. Фӏы дыдэ, Ахьмэд, удиныбжьура фӏы дыдэ. Мейкъуапэ щыӏэс гугъэмкӏэ, Тыркум щыпсэуэ Мейкъуапэм кӏуауэ ди лъэпкъыу ди зэкъуэш Хьусейн къэтхащ. Тхьэм жиӏэм диалект проблемэ сиӏэси хъарзынэу седжэфынущ. Марьянэ уэр къэтхащ. Марьянэ тэдэ чӏодыжьыгъ жиӏэу къэтхащ. Марьянэ тэдэ чӏодыжьыгъ. Чӏодыжьыгъ. Ха. Марьянэ дэнэ укӏуэда жиӏэу къэтхащ си гугъэмкӏэ. Марьянэ Жиӏэри аргуэру игъэкӏуэда. Къыщӏэкӏынкъым нобэ. И жагъуэ хъуауэ ара? Сэлам гуапэ иджыри щосэху зэнкӏэ нэтыным пае лашэу ти гуапэ жиӏэу къатхащ Хусейн. Ули Тхьэразэ ухъу, Хусейн. Кӏэдыкӏуейхэ Эркан аргуэру Ислъам куэду сэлам укъызох жиӏэу къатхаси. Эркан, адрей хьэщӏам сэлам уиӏэ, си къуэш. Ули ар тезырышхуэм тезыр тралъхьэнащ. Дэри ди хьэщӏэс Ислъам къеблэгъащ, ауэ дэри дынэблэгъати, жиӏэу тезыр тралъхьэнащ си гугъэмкӏэ Эркан. Фи Марьян аргуэру къеблагъэ. Упщӏэ къэкӏуащ. Фи гупым и бжыгъэр цӏыху дапщэ хъурэ жиӏэу къатхащ. Ари сыноупщӏынси ди нэтыныр дыухын сыхуеймэ. Ар зэрыжытӏащи, Левент, бжыгъэр дэ щыращ, Аминэ къытхэту, Аминэ тезых Аминэ цӏыкӏу къытхэту. Плӏы, цӏыхуиплӏ дыхъура куэд дыхъум. Цӏыху куэд хъумэ, ари проблемэ мохъу, Ислъам. Абы щхьэкӏэ сэ си щхьэ закъуэ солажьэ сэри. Мис программэми сэ соплъ, цӏыхухэм ятхами соплъ, уэздыгъэми соплъ. Телевизионыр къонкӏыфӏа, мис. Абыи соплъ. Эркан аргуэру къатхащ. Адрейхэм япэ естат, аращ, жиӏэу щодыхьэшх. Ули ептам, япэм Ислъам жыпӏащ, иухыпэм Ислъам жыпӏащ. Залинэрэ Марьянэр и тезырыр сэ сытызолъхьэри Къайсэр къалэм сынакӏуэм зы хъантхъупс сэфэнс ам щхьэкӏэ. Хъуа си тезырыр. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Тӏэкӏу бзаджэ ухъунущ Ислъам ухуэдэу хам, тӏэкӏу. Или аргуэри Йылдыз, ди нэхъыжьыфӏ Йылдыз къатхащ, ипэрей КАФФЕД-м ипэрей тхьэмадэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэм псоми, bizden çok псоми аргуэру сэлам гуапэ сыкъызох. Сэ щхьэкӏэ зыгуэр къатхащ, ар седжэнкъым. Упсэу Йылдыз. Къеджэ, дэ тфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Сыт Дэри пщӏэн? дыхуейщ ар тщӏэну. Evet, tezırır idas Erkan. Nige İslam. Nige ди лъэпкъокӏэ, Ислъам жызоӏэ, ди лъэпкъокӏэ. Ислъамрэ дэ мо сыхьэт ныкъуэ хуэдиз дызыхуэзауэ аращ, ауэ апхуэдэ дыуэршэратэм, дыуэршэрфатэм. Залинэрэ Марьянэрэ мис мыбдеж дызыхуэзауэ. Ди адыгэ лъэпкъым и насыпыр жесӏэнси, ди гур зыуэ сызолъагъу, мис дыздэгъуейм дей зэгъусэу дыздэгъуеиф, мис Налшык къалэ ирохъу, Мейкъуапэ ирохъу, дыдыхьэшхыным дей дыдохьэшхыф. Иужькӏэ ӏэкӏэ лъэскӏэ дызэныбжьэгъу хуэдэ дыуэршэрыф. Мыбы и мыхьэнэ иӏэс, мыр дгъэкӏуэдыным Тхьэм жиӏэмэ, жызоӏэ. Хьэуэ, дгъэкӏуэд Алыхьым хъунукъым. жиӏэм. Лъэщ хъуащ сэ къызэрысщыхъумкӏэ псори, Левент. Ныщхьэбэрей пшыхьым дызэрыщыгугъа псори къыдэхъулӏауэ къысщохъу. Сэ сщӏэкъым уэ узэрыщыгугъа дапхуэдэ псалъэмакъ къекӏуэкӏами, ауэ дэ гуапэу, ӏэфӏу дызэбгъуэдэсау, икӏи дыгушыӏауэ, икӏи адыгэ лъэпкъыр дызыхуей ӏуэхугъуэхэми дытепсэлъыхьауэ, апхуэдэу сэ къызолъытэ. Уэ зэрыжыпӏаси, дигухэр сыт хуэдэ къэрал псоми адыгэхэм дигухэр зэрощӏэ. Ар псом нэхъапэщ Алыхьым жиӏэм. Дызыфӏэвмыгъэкӏуэд, дызэрывгъэӏыгъ. Ниги YouTube'ımı soğutlarım, YouTube saytımı, nigisi program sebep xwe programım psori trize emi Şamil zıgуэр de хэмэ хэку Şamil къатхащ Левент дэ хэмэ хэку дыщыпсэу адыгэхэр адыгэ театр текстхэм дыхуэныкъуэщ. Ди хэкурыс лъэныкъуэ ди хэкурыс лъэпкъэгъухэр онлайн сайтхэм адыгэбзэ театр текстхэр ягъуэтыщатэм ди гуапэ хъунт. Театр текстхэмкӏэ хуэныкъуэщ ди щӏалэгъуалэхэр. Мыхэм даурэ дынэӏэса хъун жу къитхащ. Зэ Левент лъагъуэ ныхэтшатэмэ, зэ дынакӏуэрэ зэ зыгуэру зыпыщӏа дыхъуатэмэ, дэри щӏэх-щӏэхыурэ дынакӏуэрэ къуажэ-къуажэкӏэ, къалэ-къалэкӏэ щыдгъэлъэгъуэфынут, ауэ сытым дежи уэри бощӏэ, япэ лъэбакъуэра нэхъ гугъур, сыт хуэдэ ӏуэху щызэхэбублэм де аращи, мис ауэду зыгуэрурэ зыгуэрурэ дыздэвгъэӏэпыкъуи зэ япэу лъагъуэ Тыркум ныхэтшу щытмэ, Алыхьым жиӏэм итӏанэ нэхъ зыпыщӏа дыхъунущ. Хасэм, абыкӏэ щыӏэ хасэм мис мыпхуэдэу фыкъыдогъэблагъэ жиӏэу дыздекӏуэлӏэныр тщӏэуэ, абы демыгупсысу дыздекӏуэлӏэнур тщӏэу щытмэ, Алыхьым жиӏэм дынэкӏуэнущ, аращ дызэжьэр. Залинэ и жыӏауэ зэ ипэ дынакӏуэмэ, акӏэ дэ езыр-езырури дынэкӏуэфынущ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэм. Клара Баяр упщӏэ къитхат, ауэ уи жэуапыр етта хуэдэ си гугъамкӏэ. Мы Сирина театр гупымрэ иужькӏэ Ислъам Адыгэ дуней лъэпкъ фондымрэ Сирина гупымрэ тӏэкӏу и гугъу къытхуищӏыфмэ гуапэщ жиӏэу къитхати. Мы Адыгэ дуней лъэпкъ фондыр сыт абы теухуауэ зыгуэр жыпӏэмэ, Ислъам? Левент, Адыгэ дуней лъэпкъ фондым апхуэдизкӏэ мыдей, мы ди щӏыналъэм, мы ди хэкум дей лэжьыгъэшхуэ апхуэдизкӏэ абыхэм ирагъэкӏуэкӏри, ар зы сыхьэткӏи сыхьэтитӏкӏи пхузэфӏэгъэкӏынукъым. Апхуэдизкӏэ щӏалэгъуалэм ядолажьэ, апхуэдизкӏэ егъэджакӏуэхэм ядолажьэ, бзэр зэрагъэкӏуэтэн. Ди жагъуэ зэрыхъущи, Урысейм дыщопсэури, урысыбзэр нэхъыбэу ящӏэу щытщ адыгэбзэр нэхърэ. Адыгэбзэр кӏэ псэлъэн укӏыту, мыпсэлъэфу, мис апхуэдэу щытщи, абы къалэнышхуэу езыхэм зыхуагъэувыжауэ адыгэбзэкӏэ ди щӏалэгъуалэр зэрагъэпсэлъэжын, ди лъэпкъыр нэхъ зэраӏэтын яужь итщ. А Сыринэ театр дыдэри абы теухуауэ бзэ, япэ дыдэ бзэра къыщӏызэрагъэпэщари, си гугъэщ а бзэм псори дызэгъусэу дытелажьэу. Сэбэп дахуэхъуфуи къысщохъу ди щӏалэгъуалэм, иджыпсту щӏалэгъуалэу пщыкӏух къуажэ зырызыхэ къикӏыу, мыдей къалэм щыщуи къокӏуалӏэри, а урысыбзэкӏэ фӏэкӏ мыпсалъэу, адыгэбзэ бэлыхьу ямыщӏэу къэкӏуауэ диӏэщ дэ зы плӏытхуи, ахэри адыгэбзэкӏэ догъэпсалъэ хуэмурэ, спектаклхэм догъэджэгу. Ар абыхэм я фӏыщӏэшхуэу собж сэ а Адыгэ лъэпкъ фондым я лэжьыгъэшхуэу. Абыхэми я фӏыщӏэшхуэщ ар зэрызэхаублар. Уэри, Ислъам, абы уи фӏыщӏэ хэлъщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, пэж дыдэу япэу репетицэ щащӏхэм дей къэзымыпсэлъыфа сабийхэр сэ теплъэгъуэр хьэзыр щыхъуам щыгъуэ сыщӏэсащ, сеплъащ икӏи илъэс бжыгъэкӏэ а ӏэщӏагъэм хуеджауэ икӏи илъэс зыбжанэкӏэ ӏэщӏагъэм ирилэжьахэу фӏэкӏ умыщӏуэ ӏэзэ дыдэу а ныбжьыщӏэ цӏыкӏу илъэс пщыкӏуплӏ, илъэс пщыкӏутху, пщыкӏух хъухьэр ӏэзэ дыдэу артист дыдэхэм ещхьу мэджэгу. Абы Ислъами Зарини я фӏыщӏэшхуэ хэлъщ. Упсэуарэт, Залинэ, упсэуарэт. Уей, зэрыжытӏащи, мес тлъэкӏ къэдмыгъанэ, бзэр яӏурылъмэ, бзэмкӏэ ирипсалъэмэ, ара дызыхуейр. Бзэр ящымыгъупщэмэ, нэхъыбэрэ бзэмкӏэ зэрыдгъэпсэлъэн яужь дитщи, акӏи театрыр нэхъыфӏыж хъуну, дефӏэкӏуэну сыщогугъ. Мыр илъэситӏ дыхъуаӏым иджыри, илъэс дрикъуу, апхуэдэу дыщытуращи, акӏэ нэхъыфӏыж хъуну Алыхьым жиӏэм согугъэ. Абы теухуауэ Левент нэхъыфӏыжуи дызэпсэлъэнщ Алыхьым жиӏэм. Алыхьым жиӏэм. Токъмакъхэ я Шэнэсэр си тезырым теухуауэ къатхащ. Уи тезырыр уэстащ жиӏэу, Налшык къалэм сыздэпшэмэ, зэфӏэкӏынщ жиӏэу къатхащ. Токъмакъ унагъуэм, Токъмакъ унэцӏэм теухуауи теплъэгъуэ диӏэщ дэ. Мо дохутыру дыхуэпауэ, Ислъам сымаджэу Токъмакъ унэцӏэр къыдогъэсэбэпри, а теплъэгъуэми феплъ, Левент, а пщащэри иреплъ. Фӏэдыхьэшхэн хъункӏэри хъунщ. Мы къэкӏуа ятха тӏури сегенси ди программэ диухынщ. Ахъмэт щыпэу псоми фэхъус хуабэ фызох, си гуапэу жиӏэу къатхащ. Ахъмэт, уэ дэнэ ущыпсэу укъатхмэ си гуапэщ. ӏэджи куэду укъатхащ, ухэтащ, нэтыным псоми ухэтащ, Тхьэразы къызоӏэ. Дызэрыщӏэмэ, си гуапэщ ари. Псалъэ иужьрей псалъэри Германым еттынщ, аргуэру Верэу къызати къатхащ. Фи лэжьыгъэмрэ фи адыгэбзэмрэ лъэпкъыр зыри лъэпкъыр зэрипсэур къегъэлъагъуэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Тхьэм фиригъэфӏакӏуэхэ жиӏэу къатхащ. Тхьэм уигъэпсэу. Сэри си экзаменыр естам, уэли, седжэфам хуэдэу седжащ. Ди нэтыныр дыухынщ дыхуеймэ, араси си мащӏэр куэду фыбж жызоӏэ. Япэкӏэ фэ нэтыным еплъауэ псоми ди мащӏэр куэду фыбж. Зэм-зэмызэ интернетыр пычащ, зыгуэр хъуащ, зэм-зэмызэ си интернетыр, компьютерыр хъыбар фиӏэм гъэбыдэри, аргуэру сыӏусхащ, зыкъомхэм я гъусэ ситащ. Араси, Ислъам, иухыпӏэм дей зыгуэрхэр фыжыпӏэнумэ, ари жытӏэнси ди программэр дыухынщ. Къеблагъэ, Ислъам, япэкӏэ уэ псалъэ естынс, уэстынс. Залинэ, уэ къеблагъэ, Ислъам интернетыр зыгуэр хъуа сыгуапкӏэ. Нобэ Ливом япэрауэ. Жыӏэ, жыӏэ, Ислъам. Хъужа? Псом Къеблагъэ. Левент, нтӏэ, псом япэ дыдэ иджыри фӏыщӏэшхуэ зыхуэсщӏынур нобэрей нэтыныр зи фӏыщӏэр уэращ. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Мис хамэ къэралхэм дыкъебгъэцӏыхуащ, дызэрыбгъэцӏыхуащ, дызэбгъэпсэлъащ, сюрприз дахэхэр къытхуэпщӏащи, Алыхьым иджыри мис мыпхуэдэ нэтын дахэ куэд зыдэзыщӏын, зыдэпсэлъэн дэтхэнэ зыри дищӏ. Къыдэплъахэми икъукӏэ фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ, Тхьэм фигъэпсэу вжызоӏэ. Фи зэманыр къэвгъанэу нобэ ди псалъэмакъым фыкъызэредэӏуар, мес нетӏи зэрыжытӏащи, дяпэкӏэ дэри дынакӏуэу, фэри фыкъакӏуэу, Алыхьым жиӏэмэ дызэрылъагъунщ. Алыхьым жиӏэ. Залинэ. Ныбжьэгъухэ, фыузыншэу, фи гухэлъхэр къывэхъулӏэу, фызэӏусэм псэ хэфлъхьэу, пэшым фыкъыщӏыхьэрэ пэшыр къэвгъэунэхуу, цӏыхухэр къыфщыгуфӏыкӏыу, мис апхуэдэу фи гъащӏэр дэтхэнэ зыми Алыхьым фигъэхь, Левент фӏыщӏэри щытхъури ууейщ, къыдэплъа псоми Алыхьыр арэзы къыпхухъу, псоми фӏыщӏэ фхудощӏ. Алыхьым жиӏэ. Япэрауэ, Левент, упсэу, си гуапэ хъуащ укъызэрысцӏыхуар. Уцӏыху гуапэщ, Алыхьым псапэу къуитыж. Пщӏэ псорикӏ, мис адыгэ лъэпкъыр дызэрыбогъэцӏыху, дызэрыбогъэлъагъу. Ар куэд и уасэщ. Адэкӏэ Залинэрэ Ислъамрэ жаӏам сэ нэхъыфӏ жысӏэжынкъым. Псори Алыхьым фигъэузыншэ, фыкъытхыхьэ ди гупым, дэ ди гуапэщ. Псори фыкъытхыхьэмэ, фэращ дыщӏэлажьэр. Левент, иджы Тхьэм жиӏэ, укъэкӏуауэ е дынэкӏуауэ дызэрылъагъуу, мис мыпхуэдэу цӏыхухэм дакъыхэплъэну, дыкъыхэпсэлъыхьыну. Фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Алыхьым жиӏэ. Тхьэм жиӏэ, Алыхьым жиӏэ. Тхьэм жиӏэ. Нтӏэ, аргуэру сэлам гуапэшхуэ фыкъызох, фыпсэухэ жызоӏэ. Ди гуапэ хъуащ. Узыншэу. Тхьэ, узыншэу. Ди лъэпкъыу аргуэру зы сыхьэт жытӏащ, ауэ зырэ ныкъуэрэ тӏэкӏу блэкӏащ ди нэтыныр. Си телевизионыр гъуэнкӏыфӏащ аргуэру. Нэтыным еплъам псоми тхьэразэ пыху жызоӏэ аргуэру. Мыпхуэдэ адыгэ нэтын, адыгэбзэ нэтынар иджыри утыку итлъхьэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Тӏэкӏу ипэ зэрыжысӏам хуэдэ, си мащӏэр куэду фыбж. Махуэфӏ дахэмкӏэ Тхьэм Тхьэм къытлъигъэс жызоӏэ. Ей, машинэр къыӏухьэнущ. Ей, машинэр къыӏухьэнущ иджыпсту. Сыт ей, машинэ, машинэ жыхуэпӏэм мы тхьэгъу силъым еплъыт. Мы тхьэгъу силъыр зыри хъуакъым. Адрей тхьэгъур зислъхьэри, итӏанэ плӏэ сщыгъым емыкӏуу, итӏанэ вакъэ сщыгъым емыкӏуу нэгъуэщӏ щыстӏэгъэжын хуей хъуащ. Иджы адрей тхьэгъуж абы ипэ итари сфӏэкӏуэдащ. Сэ сызыхуейр къысхуэпщэхунукъым уэ, дауикӏ, нтӏэ. Иджы еплъ, сэ зэрызысхуэпамрэ уэ зэрызыпхуэпамрэ зы цӏыкӏу зэщхькъым, ей. Итӏанэ мы таксири къыщысыныр сытым дей? Сытым дей къыщысын такси? Дапщэрэ бжесӏэну? Дыпомыгъаплъэ, дыпомыгъаплъэ. Нтӏэ лъэсу дыкӏуэну. Сыт ей? Мыхэр псори згъэкъэбзащ сэ. Уей, зыхуапэ дахэ-дахэу. Сэ сыхуейщ, сэ зэрысщыгъым хуэдэу уэри екӏуу Сэ сыт пщыгъыну. сэ си лажьэр? Екӏукъымэ. Сэри мы си сщыгъхэри сигу ирихьэмэ. Сызыхуейр къысхуэпщэхукъым зейуэ. Ей, Аслъэн, къызжеӏэт кхъа иджы уэ. Цӏыхубзым нэхъ екӏуу, нэхъ дахэ дыдэу хэлъыр сытра? А? И жьэр. Умыщӏэу И жьэри. Нтӏэ, и жьэр. Сыт хуэдэу ар зэрыщытын хуейр? ӏупэ барину, жьабгъуу, жьэ цӏыкӏунитӏу, сыт хуэдэу? Сыт хуэдэми мэхъу, зытепӏамэ. Къыбгурыӏуа? Накӏуэ, машинэр къэса. Зытепӏауэ.